Фӏэхъус гуапэ фызохыр икӏи фыкъызогъэблагъэ ди ӏэнэ хъурей зэхуэсым. Зэхуэсым хьэщӏэ диӏэхэр си ныщхьэбекӏ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр фэзгъэцӏыхуурэ къезгъэблэгъэнущ. Япэрауэ, Къэбэрдейм щыщ тхыдэмрэ адыгэбзэ филологие и магистр Кӏуэкӏуэ Валерэ и цӏэ зезыхьэ Мэкъумэш университетым тхыдэмрэ адыгэбзэмрэ и егъэджакӏуэ Пщыхуэфӏ Равидэ. Равидэ, къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми, уи еблагъэр куэду, Емуз си гуапэщ. Упсэу. Тыркум щыщ Анкара щыпсэу лъэпкъ лэжьакӏуэ пщӏэ зыхуэтщӏ Кип Билгэ. Билгэ къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тхьэм ныщхьэбэ къыдэдэӏуэнхэр ягу къыдэмыбгъэу, дахэ-дахэу дызэбгрыкӏыжыну насып тхуищӏ. Псоми сэлам гуапэ фызох. Къеблагъэ, ди гуапэщ. Ди хэкужь Къэрэшей-Шэрджэс усакӏуэ, сценарист, Урысей Федерацэм тхакӏуэхэмрэ журналистхэм я зэгухьэныгъэхэм хэт Чэнджэщауэ Артур. Артур, къеблагъэ, си къуэш. Пщэ фӏыуэ, фӏэхъус апщий, си гуапэ, Тхьэ фигъэпсэу нобэ мыбы мы зэӏущӏэныгъэм сыкъызэревджам щхьэ, Тхьэ фигъэпсэу. Упсэу, упсэу, ди гуапэщ. Ди хьэщӏэхэм иджыри ди хьэщӏэщ, Тыркум щыщ, Анкара щыпсэу, езыр бизнесмен, тхакӏуэ, лъэпкъ лэжьакӏуэ, ди нэхъыжь Кӏэрэф Эрол, Эрол къеблагъэ. Дыкъеблэгъащ, сэлам гуапэ узох, фызох гупым зэпсоми, дыкъезыгъэблэгъахэми, ныщхьэбэ къеблагъэу къыдэдэӏунухэми, къыдэплъынухэми зэпсоми сэлам гуапэ язох. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Ди хьэщӏэхэм зэман хэфхыу ныщхьэбэ ди нэтыным фыкъызэрытхэтымкӏэ ди гуапэщ, фӏыщӏэ фхудощӏыр. Сытым деи дэ мы сезоным, ӏэнэ хъурей сезоным, хабзэ жыдоӏэри ди адыгэ хабзэр, адыгагъэр, ахэр тӏэкӏу дигу къэдгъэкӏыжу, тӏэкӏуи моуэ зыгуэрхэр кӏэрыху хъуащ ди хабзэм иужьрей зэманхэм. Ахэр сыт хуэдэхэра, дауэ зэрыщытыр, е зэманым емызэгъыжу апхуэдэ ди хабзэхэр? Мис ахэм тӏэкӏу дытопсэлъыхь. Мы зэхуэсым дежикӏ хьэгъуэлӏыгъуэм, щауэмрэ нысащӏэмрэ. Мис апхуэдэхэм тӏэкӏу дытепсэлъыхьыну аращ ди мурадыр, Тхьэм жиӏэм. Адыгагъэ жыпӏа нэужьынкӏэрэ цӏыхум и псэукӏэм, и дуней тетыкӏэм, тетыкӏэн хуейм хуэдэу адыгэ хабзэм къигъэув хьэл-щэн щытыкӏэ псори къызэщӏэзубыдэ псалъэ, псалъалъэм аращ. Дауикӏ ар убгъуауэ куэд къызэщӏеубыдэ. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэм дыкъызэрацӏыхур дэ ди хабзэращ, ди зэхэтыкӏэращ. Абы къыхэкӏкӏэ ди зэхэтыкӏэр дахэу тӏыгъыжу, ар ипэкӏэ зэрыдгъэкӏуэтэнум иужь итын къысщохъур сэ. Абы теухуауэ сынывэупщӏыну сыхуейт сэ гупым псомикӏ. Сыхуейт мыпхуэдэу. Хьэгъуэлӏыгъуэм дей псалъэм папщӏэ псом нэхъэ нэхъыщхьэр нтӏэ щауэм нысащӏэмрэщ. Ар нэхъапэхэм сэ сщӏэрэ щауапӏэ кӏуэжу, иджыри щыӏэщ ар. Мыдрейуэ иужьрей зэманхэм зэрызихъуэжар ресторанхэм, сэ сщӏэ мыгъуэрэ салонхэм щытщӏу апхуэдэу къэдублащ. Абыикӏ хэгъэгу гуэрхэр зэтемыхуэу и кум зыс Ауэ щауэщ, нысащӏэщ, нысащӏэщ. Ныщхьэбэ мис а щауэмрэ нысащӏэмрэ я ӏуэхум тӏэкӏу нэхъ дытепсэлъыхьым нэхъ къызощтэр сэ. Мыпхуэдэу сынывэупщӏынут. Салоным, ресторан хуэдэхэм щекӏуэкӏ нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэм деж щауэмрэ нысащӏэмрэ зэбгъэдэсу, къыздэфэу зэрекӏуэкӏыр дахэ. Апхуэдэр ди хабзэм езэгъыу екӏу хъуа? Дяпэкӏэ апхуэдэу дызэрыщытын хуейр? Хьэмэрэ абы хэфлъхьэн зыгуэр щыӏэрэ? Япэщӏыкӏэ Кип Билгэ пщӏэ зыхуэтщӏым а упщӏэмкӏэ жэуап къыдитыну, къызэрыщыхъур дапхуэдэу? Ахэм тӏэкӏу и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэ хъунут. Баязыт, адыгэ хабзэм япэ дыдэм щауэ, щауэишыж, щауэлъагъу. Щауэгъэкӏуасэ жытӏэуэ ӏэджэ литературэрэ дахагъэ ӏэджэрэ едгъэкӏуэкӏыу щытат. Ныджы салоным нысэмрэ щауэмрэ щӏэтым дауэрэ дгъэзэщӏэн? Итӏанэ и анэ-адэри салоным щӏэту, хъыджэбзым и лъэныкъуэри щӏэту, ар сэркӏэ зи къекӏу зыгуэркъым. Я нэмыщӏ хамэ нысэ, хамэ щауэ уиӏэмэ, ахэм я хабзэми уекӏун щхьэкӏэ пщӏынкӏэ хъунщ, ауэ тӏури адыгэуэ салоным и утыкум иувэу къыщыфэхэкӏэ сэ си гур мэуз фӏэкӏ, сыту дахэ дыдэ, дэгъуэ дыдэ жысӏэкъым. А щауэ гъэтӏысыныр, щауэ гъэлъэпӏэныр литературэм икӏыжащ. Абы хуэдэуи нысэри салоным щыщӏэткӏэ унэишэ, нысэтешэ жыхуэтӏэри къэтӏэтыжащ. Ахэр фӏыуэ, дахэу къедгъэжьау зыгуэркъым. Сэ мыбы и сэбэпыр, мыр къезгъэжьар цӏыхубзау согупсыс. Цӏыхухъум салон къэзубыдын си къуэм джэгу хуэсщӏынщ жиӏэфынкъым. Анэм мыдрейм щилъэгъуар сэри сщӏэнущ жиӏэурэ цӏыхубзхэм кърагъэжьа хуэдэ. Тхьэм солъэӏу къызэрагъэжьам хуэдэуэ щагъэтыжыну. Ныджы зыгуэр жысӏэм зигу къеуэнущ, ауэ мыр ди хабзэм къекӏуу, дэгъуэ дыдэу щӏэу зыгуэркъым. Абы нэрэ нэхъыкӏэжу зыгуэр дахэ кърагъэжьащ тыркухэм я хъыджэбзхэм яхуащӏэ къынэ гече жари хьэдэ дахэу цӏыхубз нысэ тарафыр салоным зыхоувэри фызхэм джэгу ящӏ. Япэм ди хабзэм яшэну хъыджэбзым и унэм джэгу щащӏынтэкъым, пшынэ макъ ягъэӏунтэкъым. Ныджы ярэби, ди пхъур фашэ, сыту ӏейуэ дыгуфӏэрэ жаӏэу хуэдэ зыхоувэри къынэкӏэ жаӏэу зыгуэр ящӏ. Алыхьым ар къезгъэжьам къыхуимыгъэгъуу жызоӏэ Баязит. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Мыбдежым Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. дэ ди Мыбдежым япэжи хэкумкӏэ дэ ди япэжи хэкумкӏэ Билге Хьэным уи микрофоныр, тэмэм, иджы хъуащ. Хэкумкӏэ мес хэкурыс ди къуэшхэри, ди шыпхъухэри къытхэс иджы икӏи абыкӏэ сыщрихьэлӏэт нэхъапэӏуэу. Дэ дыдейм псалъэм папщӏэ щауэмрэ нысэмрэ зыбгъэдэсу щытым, мо дэ дызыхэс лъэпкъхэм ейм ещхьыркъэпсу къыщӏэхьу, абы ещхьыркъэпсу ахуэдэу. Ауэ хэкумкӏэ я къэфэкӏэри щхьэхуэу, адыгэ джэгуу, псори адыгэ защӏэу зэхэту, адыгэ фащэри ящыгъыу, ауэ айтӏур щауэмрэ нысэмрэ нысащӏэмрэ зыбгъэдэту, зыбгъэдэсу. Айтӏур зэгъусэу къыщӏэхьу зыбгъэдэмыкӏыу. Равидэ Артурик сыщагъэуэнкъым. Нысэишэ жаӏэу нысэр нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ къыщӏыхьэрэ абыкӏэ щӏэту, дауэдапщэ гуэрхэри иращӏэкӏыу, щауэри нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ къашэжрэ щауэтмыстехьэ, малъхъэтехьэ хуэдэу, сэщӏэ щауэшэж хуэдэу. Сытми ахэр нэхъ тэмэму убгъуауэ мохэм къыджаӏэнущ. Жысӏэну сызыхуейр языныкъуэ цӏыхухэм мыпхуэдэу жаӏэ, Билге пщӏэ зыхуэтщӏыр. Псалъэм папщӏэ, цӏыхур иджы зэманым а нысэ зейхэм я малъхъэ хъуари абдей бгъэдэту ялъагъуну яхуейщ, жи. Итӏанэ мо къэзышэми я нысэр а къэзышэм и благъэхэми щӏалэм и лъэныкъуэми модрей къашар ялъагъуну, айтӏур зыщӏыгъуу ялъагъуу, айтӏур зыщӏыгъуу зэхэту, псоми ар ялъагъуу щӏэмыхъур мыр дахэӏэ, мыр ӏейӏым жызыӏэ щыӏэщ. Сэ псалъэм папщӏэ Билге Хьэнымым жиӏэр дызоӏыгъ, ауэ абы теухуауэ сыт жыпӏэнт? Псалъэм папщӏэ сэ Артур нэхъапэ псалъэ естыну сыхуейт. Сыт къыджепӏэн хуауэ, Артур? Уэри пэжу жысӏэнщи, мы ӏуэхугъуэм куэдри дытопсэлъыхь, си ныбжьэгъуми, мы къыздэлажьэхэми, си унагъуэм деи цӏыху сызэмыпсэлъа хъуам псори мэгузавэ, псоми ягу ихькъым ди нысэшыжхэр, мы ди нысашэхэр зэрыхъуар, ӏуэху зытетыр. Япэ дыдэ сэ къызгуроӏуэ, зэманыр мэкӏуатэ, хабзэми зимыхъуэжуи пхуэщӏынукъым. Зэманми декӏун хуейщ. Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏауэ, зэманым декӏур лӏыфӏщ. Ауэ мы къытхыхьа хамэ хабзэхэр зыкӏи адыгэ хабзэм хыхьэкъым. Апхуэдэ къабзэу уис зэрыжыфӏам хуэдэу щауэмрэ нысэмрэ зэбгъуэдэсу ар къекӏукъым, апхуэдэ зэи щыӏакъым. Иджыпсту абы пэмыщӏыжу зы махуэ интернетым деж щыслъэгъуащ апхуэдэу видео къралъхьат. Щауэр и нысэм, щхьэгъусэм бгъэдэувауэ псори зэхэсым, рестораным цӏыхухэр псори къыздеблэгъам бгъэдэувауэ, мис мыпхуэдэу псалъэ ӏэфӏ гуэрхэр жриӏэу бгъэдэту. Ар сымылъэгъуами нэхъыфӏт, псори хуабжьу сигу къеуа, пэжу жысӏэнщи, ар япэ дыдэ адыгэ хабзэм, адыгагъэм къытхилъхьар укӏытагъэра, емыкӏура, ди ди гум илъыр ди псоми ядмыгъэлъагъуу, мис мыпхуэдэу ди гум идгъэлъыну ара зэрыщытын хуейр. Ауэ иджыпсту зэрыхъуамкӏэ нысэшыжхэр инджылыбзэкӏэ жысӏэнщи шоу хъуа, шоу. Къагъэлъэгъуэну хуей псоми нэхъ дахэу ящӏыну хуей, нэхъ убгъуауэ я убгъуауэ зыгуэрурэ цӏыхухэр зэхуашэсыну хуей, ар псори зэхапщэжа Европэ хабзэри, мокӏэ Америкэ хабзи, урыс хабзи, адыгэ хабзи, дызыщыщи дызыщымыщи къыдгурымыӏэжу мис апхуэдэу дынагъэсащи, Сэ сызэрегупсысымкӏэ, мы ӏуэхугъуэр зыгуэрым хэуву къимыгъэувыӏэмэ, мы цӏыхухэр нэхъри щыкӏыурэ кӏуэну. Дызыщызыгъэкӏар интернетыра аргуэру. Щхьэж езым и нысашэр нэхъ дахэу нэхъ ищӏыну зэрыпылъри плъагъурэ интернетым къралъхьурэ видеохэр, адрейхэр еплъурэ абы зрагъэщхьыну пылъхэ. Зэрыхъуамкӏэ, япэ дыдэ ди нысашэм яфӏэкӏуэдар псэра. Нысашэм укӏуэмэ, ӏэфӏагъэ, хуабагъэ хэмылъыжу хъуа. Уокӏуэри, концерт гуэрым ущӏэс хуэдэу ара къызэрыпщыхъур. Адыгэ нысашэр щыгъуи зэрыщытар, мис мыпхуэдэу ӏыхьлыхэр зэхуэсмэ, ныбжьэгъухэр зэхуэсмэ, псоми я псэ къызэӏухауэ, я гур къызэӏухауэ зэхэсхэт. Иджыпсту псори укӏыту, зыхуэдэу зыми емыщхьу къызэхуоси ара ди нысашэр зэрыхъуар. Сытми, хуабжьу гугъущ а ӏуэхури. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, ди нэхъыжьыфӏхэра дызыщыгугъри, дэри мис мыпхуэдэу ядубыдын зыгуэрурэ дызэрыубыду а ӏуэхугъуэр къэдгъэувыӏамэ хъунут, хабзэм дытеувэжу. Тхьэ уигъэпсэу. Упсэу, упсэу уи гупсысэхэм щхьэкӏэ. Мыбдеж нетӏэ япэ жытӏащ, дыкъызэралъхур ди хабзэращ жытӏэу. Ди хабзэр дымыгъэзэщӏэжу, уэри жыпӏаси, е Европэм, е модкӏэ дызыхэс лъэпкъым, е урысым, зыгуэрхэм я хабзэм щыщ ӏыхьэ-ӏыхьэурэ апхуэдэу къытхепхъа хъуа нэужь, дэ ди хабзэр хэзэрыхьыжа мэхъу. Мыбдежым къыжыӏэпхъэщ нетӏэ Билгэ ди шыпхъум жиӏам, тӏэкӏунитӏэ тезгъэзэжу сэ жысӏэнущ. Илъэс зыбжанэ ипэхэм, мис мы Тыркум салонхэр нэхъапэ абы щытщӏу дыщыхуежьам, нтӏэ хэкумкӏэ щыӏэ ресторанхэр, салонхэм хуэдэу щыткъым дэ ддейр пэшышхуэ дыдэу закъуэу нэхъыжьри нэхъыщӏэри псори абы щызэхэту. Итӏанэ а дызыщыджэгур, хьэгъуэлӏыгъуэр щекӏуэкӏ салоным абы езы ар зыгъэлажьэхэм я унафэм щӏэту, уэрэд къеуэр зыкӏи адрей ӏуэху хэмыту. Ущӏыхьа нэужь, Дауэ жысӏэн, нэхъыжь тӏысыпӏэм щысын хуейуэ дэ ди лъэпкъым ди нэхъыжьхэр, жылэ нэхъыжь жыхуэпӏэр, къуажэ нэхъыжь жыхуэпӏэхэр, абы ауэ щӏэзэрыхьауэ цӏыхуи ябгъэдэмыту, къакӏухьу щӏэту, мо уэрэдми пщӏэрэ уи макъыр дэуеяуэ, ахуэдэу Билгэ зэрытхьэусыхэным хуэдиз мыдахэу, и теплъэр мыдахэу ахуэдэ куэд диӏащ. Ныджы нобэхэм тӏэкӏу иужьрей зэманхэм мо тӏэкӏу нэхъыжьхэм я тӏысыпӏэр хехауэ, хъыджэбзхэм ейр хехауэ, къыщӏыхьэрикӏ ахуэдэу бжэм деж щехъуэхъу къудей мыхъуу, зыдэхъуэхъун ягъуэту, бгъэдыхьэу благъэхэм тӏэкӏунитӏэ ахуэдэу зрагъэзэхуэж хуэдэу хъуащ, ауэ модрейуэ щауэмрэ нысащӏэмрэ ӏэмал имыӏэу зыбгъэдэс хъуа нэужь, Ар псоми ялъагъу, псори епщӏэкӏауэ щытщ, дауикӏ. Абы теухуауэ, Равидэ, уэ псалъэ уэстыну сыхуейт. Къэбэрдейм зыкъомкӏэ яхъуэжащ, абы къыхагъэхьа дауэдапщэхэм иужькӏэ сынывэупщӏынущ, ауэ щауэмрэ нысэмрэ а ныджы зэрыщытым хуэдэу, е фащэ ящыгъыу, е сэ сщӏэрэ, нэхъ дахэу гъэпсауэ, апхуэдэу ар зэманым нобэ къекӏуэкӏ Европэми куэдми апхуэдэу зэрытетым папщӏэ, Ар сэбэпу къыпщыхъурэ, апхуэдэу гъэпсауэ, тӏэкӏуи адыгэмэ нэхъ щыгъэуауэ пщӏэрэ, абы къещӏэкӏахэр нэхъ хабзэм тету, дауэ къыпщыхъурэ сыт къыджепӏэн? Рабидэ, уи макъыр къакӏуэ, а микрофоным тепкъузэнущ. А, къысщыгъупщауэ сопсалъэ, сыдихьэхауэ ахэм. Зыгъэфхэрэ иджы? Байзыт, упсэу бжесӏэну сыхуейт мы къепхьэжьа ӏуэхугъуэм щхьэкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, пэж дыдэу хабзэм дей къыщебгъажьэрэ утепсэлъыхьу щытмэ, хабзэр тӏэкӏу, моуэ тӏэкӏу пцӏыӏуэпцӏышэ хъуауэ дыщытщ нобэрей ӏуэхукӏэ. Сыту жыпӏэмэ, тхыдэмкӏи бгъэзэжрэ, моуэ тӏэкӏу къэптӏэщӏыжрэ уеплъу щытмэ, уриплъэжмэ, хабзэр сыт щыгъуи адыгэм дэӏэпыкъуэгъуу ӏэдэжу иӏаура, тегъэщӏэн хуэхъуу щытаура, щӏэгъэкъуэн хуэхъуу щытаура гъащӏэм. Иджы хабзэ, адыгэ хабзэ жыпӏа иужькӏэ, я нэхэр драгъэублэрэнкӏейуэ щӏалэгъуалэм куэдрэ трохьэлӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псори къазэрыгурыӏуэр дэхуэдуми пщӏэрэ. Моуэ хабзэр ар пӏытӏа гуэру, къуза гуэру, дэндекӏи зумыгъэгъазэу, уимыгъэбауэу гъащӏэм утригъэту апхуэдэущ зэрагугъэри, зэ мыр ткӏэрыкӏарэт, зэ моуэ, зэ зыгуэрхэр, ауэ сытмэ цӏыхум ялъагъун щхьа зыгуэр тщӏэуэ, акӏэ дызэрыхуейм хуэдэу дунейм дытеувэжат жаӏэу. Мис апхуэдэ зэхэщӏыкӏ ди жагъуэ зэрыхъущи, нэхъыбэ ди щӏэблэм яӏэр. Хабзэм теухуауэ жысӏэнщи, ди нэхъыжьхэми убзыхуауэ хабзэм щыгъуазэр мащӏэӏей ди жагъуэ зэрыхъущи. Аращи, сэ езым ауэ сытми къызэрыкӏуэкӏ, къызэрыгуэкӏ адыгэ бзылъхугъэу слъэгъуам сытепсэлъыхьыну сыхуейт тӏэкӏу иджысту. Хьэгъуэлӏыгъуэхэм теухуауэ, хабзэ къекӏуэкӏхэм теухуауэ. Япэ дыдэрауэ гу зылъыстар унагъуэ къызэрыгуэкӏхэм хабзэ къехьэкӏыкӏи, хабзэ зехьэкӏи, хабзэм теухуауэ, убзыхуауэ ящӏэж щыӏэкъым. Псори яӏэщӏэхужа. Псом хуэмыдэу ресторан, салонхэм дей щащӏын хуей, мес Артур зэрыжиӏам ещхьыркъэпсу, абы жиӏам арэзы сыдохъу. Шоу программэ къагъэлъэгъуэну щыхуейм дей ящӏа тӏэкӏури яӏэщӏохужри, пэжри пцӏыри здэщыӏэри ямыщӏэу. Зыкӏэ сфӏэгуэныхь мэхъури, телъыджэ, телъыджэ дахэкъым, теплъэгъуэ дахэкъым иджысту къекӏуэкӏыр. Иджы ар ауэдэу а къомыр щӏыжысӏэр ямыщӏэныгъэм куэд ӏей къыхокӏри, мис мы нобэ къетхьэжьа ӏуэхугъуэр икъукӏэ щхьэпэу къысщохъу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, пэж дыдэу къэгъэувыӏэн хуейщ ар зы зыщӏауэ хабзэ гуэрым тегъэувэн хуейщ. Иджы пэж дыдэщ, Къэзанокъуэ Жэбагъыи жиӏауэ, зэманым декӏур лӏыфӏщ жиӏа, хабзэм зимыхъуэжу ижь-ижьыж лъандэрэ къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэкъым. Хабзэм гъащӏэм дэӏэпыкъуэгъу къыпхуэхъун зыгуэр цӏыкӏухэр хигъэхьэм, жьы хъуа къытхуэмысэбэпыжхэр тӏэкӏу хагъэкӏуэтурэ, ахуэдурэ а хабзэр апхуэдизу щӏэфӏри, щӏэдахэри, щӏэгуакӏуэри иджыри къэсыхукӏэ адрей лъэпкъ хъуам дефӏэкӏыу дыкъыщӏэгъуэгурыкӏуэри апхуэдэ зыгуэр, ар илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ гъащӏэм зыхуихьэса ӏуэху дахэщи. Мис апхуэдэ дыдэу нобэрей ӏуэхукӏэ лъахъэ тхуэхъу, нобэрей ӏуэхукӏэ къемызэгъыж, къемыкӏужыххэ ди щӏалэгъуалэми ди щӏэблэми къатехьэлъэ гуэрхьэри, мыхьэнэкӏэ нобэрей гъащӏэм демыкӏуж гуэрхьэри, ярэби ухэплъэжу зыгуэрхьэри тӏэкӏу ебгъэкӏуэтэкӏ хъун къыхэкӏынкӏэ хъуну абы. Ауэ мис а щауэмрэ нысэмрэ зыбгъэдэс жыхуэпӏэм тӏэкӏу нэхъ куу сытепсэлъыхьыну сыхуей, сыт щхьа жыпӏэмэ, ар емыкӏум, емыкӏур зиӏысыр сыт, емыкӏу псалъэм къикӏыр. Ар дэ ди хабзэм къыщӏемызэгъым мыхьэнэ иӏэ. Игъащӏэ лъандэрэ пасэрейм жеӏэ, нэмыс здэщымыӏэм насып щыӏэкъым, жери. Емыкӏу, укӏытэ, нэмыс Ахэр псори зытелэжьэжыр дэ ди насыпра. Щӏалэмрэ хъыджэбзымрэ, щауэмрэ пщащэмрэ иджи зэхуэгуэкӏуэнщ, иджи зэхуэгуэпэнщ. Ярэби, абы я кум ӏэфӏагъ дэмылъу щытамэ, ахэр Алыхьталэм зыхуишэнтэкъым. Ар псом дежкӏи щыбелджылыу сэ къысщохъу, ауэ утыкум къиплъхьу, абыхэм утепсэлъыхьу, абы псори зыщӏэбгъэплъу, псори зыхуэбгъэпсалъэу, хэт фӏы къыпхужеӏэ, хэт ӏей къыпхужеӏэ, хэт ауан укъещӏ, Хэт зыгуэрурэ а къомыр зыкӏи щхьэпэкъым, абы насып къишэкъым. Ара абы и мыхьэнэ япэр. Абы ипкъ иткӏэ егъэлеяуэ сфӏэемыкӏущ иджи си гуауэ дыдэ, си гум щӏохьэ, иджы сесэжаӏым. Мис иужьрей илъэс илъэсипщӏрэ ар ахуэдэу жыджэру ӏуэхур урыс хабзэри хэхуэу хэпшэхъуауэ, адыгэ хабзэри фӏы дыдэу къыдахыжащ, я гуэныхь сэ сыхуейкъым. Мис иджысту ди щӏалэ, ди бзылъхугъэ а ӏуэхухэр зезыхьэхэм дахэ дыдэу зрахьэ. Мис а нысэишэри, щауэишэжри, Уеблэмэ хабзэхэр нэхъ къагъэ нэхъ къагъэжэпхъыжауэ, нэхъ белджылы къащӏыжауэ ди нэхъыжьхэм зы щэху гуэр жраӏэжыфу, ахэри къагъэнэхуэфу хабзэ дахэ ӏэджи къокӏуэкӏ. Егъэлеяуэ сфӏэемыкӏущ икӏи си жагъуэ мэхъу. Псори зэфӏэкӏа иужькӏэ ӏэнэм дей утыку, утыку нэхъ плъагъу дыдэм дей хэӏэтыкӏауэ даже, ауэ хэӏэтыкӏауэ къотӏысри щауэри бзылъхугъэри щысщ. Емыкӏу ящӏуи къагурыӏуэкъым. Куэд ӏейм сепсэлъа сэ абы теухуауэ, ауэ емыкӏу ящӏуи къагурыӏуэкъым. Мис ар зэрыемыкӏур абы, ар дэ ди, дэ ди лъэпкъ мыхьэнэ хэлъкъым, дэ ди фӏы абы къикӏкъым. Моуэ псори яхуэткъузу, зыри хуимыту, араӏым сэ ар щӏыжысӏэр, ауэ утыку къафэ, утыку къихьэрэ Европэ къафэ къыздэфу, утыку къихьэрэ а адыгэ къафэжь дыдэри сэ къезгъэкӏукъым. Зэщхьэгъусэ, нобэ зэщхьэгъусэ хъуа щӏалэгъуалэр и адэ-анэм, лъэпкъым я нэхъыжьхэм къалъагъуу, абдей къихьу а адыгэ къафэ дыдэри сэ къезгъэкӏукъым, къафэр щызогъэтри. Абыхэм нэмыщӏыжу гъэгъа драдзеин е иджы тӏэкӏу нэхъ зыханауэ дурэ солъагъу, ауэ нэхъыбэми ящӏ, фо мырамысэр яупщӏэтэнщи, зыр зым и адэ-анэхэм къраджэнщи, зым и жьэм жьэдилъхьэу, зым, ну, емыкӏу ӏей ахэр. Адыгэм и гъащӏэ лъандэрэ хабзэу къыддогъуэгурыкӏуэ, бзылъхугъэм и ӏэнэр щхьэхуэщ, хъулъхугъэм и ӏэнэр щхьэхуэщ, зым зым и жьэм жьэдэплъу шхэныр къекӏутэкъыми. Абыхэм мыхьэнэ иӏэщ, абы къикӏым дымыгуфӏэн хуейуэ, дымыгушхуэн хуейуэ, абы къикӏым ди хьэгъуэлӏыгъуэхэр нэщхъеягъуэу дэтху. Хабзэ дыдэхэр диӏэщи, мис а хабзэхэм дытету дыкӏуэмэ, нэхъ дахи хъуну, нэхъ къекӏуи хъуну, нэхъ нэмыси хъуну. Нысащӏэмрэ нэхъыжьхэмрэ, псалъэм папщӏэ, зэрыхьа унагъуэм и нэхъыжьхэмрэ нэхъ мащӏэу зэтеплъэху, нэхъ мащӏэу зэпсэлъэхукӏэ, нэхъ хуэмурэ зэхэшыпсыхьыхукӏэ я нэмысыр нэхъ лъагэу, я насыпыр нэхъ куу хъунурэ абы зыри нэхъ ӏей къащыщӏынукъым. Мис ахэр дахэу зэгъэзэхуарэ щӏалэгъуалэм ябгъэдэтлъхьэтэмэ, зэман гуэркӏэ нэхъ къащтэфыну къысщыхъу. Ауэ нобэкӏэ екӏуэкӏыр сфӏэемыкӏущ, сфӏэигъуэджэщ. Упсэу, упсэу, убгъуауэ къыджепӏам абдежым узыгъэгупсысэ ӏуэхум, псом хуэмыдэу сэ нэхъ и лъабжьэ щӏэтхъэн хуей псалъэу жыпӏахэм щыщ къагурыӏуэкъым щӏалэгъуалэм. Амыхъун ди хабзэр дахэ-дахэу тэмэму бгъэзащӏэу щытым, абы уэ пщӏэ къыпхуэзыхьщ, уэ узыинщ жыбоӏэ. Мыдрейуэ сэ сщӏэрэ, тӏэкӏу нэхъ мащӏэурэ зэрылъагъуу, зэуэ зэжьэхэлъадэу ахуэдэу зыхуэгуапэ зафӏэщӏыжу ахуэдэу щыт нэхърэ модрейм жыбоӏэри. Мыбдеж зы щапхъэ цӏыкӏу къэсхьынущ сэ. Илъэс зыбжанэ ипэ ахуэдэу тӏури адыгэу дэ ди благъэ гуэр зэрышэу сытымикӏ, къуажэрат хьэгъуэлӏыгъуэр щекӏуэкӏри, Джылахъстэнейм, Тыркум щыӏэ Джылахъстэнейм. Гъунэгъу къуажэм нысашэ кӏуэну, щауэр щауапӏэ кӏуэжауэ, апхуэдэт. Арщхьэкӏэ иужькӏэ дэ зэхэтхыжащ, сэ а щӏалэ дыдэм езбы къызжиӏащ, ар щӏалэ дыдэ щхьэкӏэ сэ хуиту сытри къызжаӏэфу ахуэдэщ ди щӏалэхэм. Арати, мис а къаша нысэм ар жиӏащ, жи. Мыр даурэ, жиӏащ, жи, сэраӏэ мыбы яшэр, жиӏащ, жи. Сэ сашэу щытым, сэ сызышэр сыт мыбы къыщӏэмыкӏуар, жиӏащ, жи, нысэр къашэн щхьэкӏэ. Ныджы ар фӏэгъэщӏэгъуэнщ, иджы абы мыдрей хэлъхэр зыри къыгурыӏуэкъым, къызэрыгурымыӏуэр наӏуэщи, ар фӏэигъуэкъым, мыхуэдэ ӏуэху щыӏэ, сыт мыр дунейм мыхуэдэ хабзэ тетэкъым, сэ сызышэр къакӏуэу сыт мыбдеж сэ къыщӏызбгъэдэмытыр, жи. Ар сеупщӏат сэ хэкумкӏэ ди щӏэныгъэлӏхэм, мыстхэм зыгуэр мыхуэдэу, мыхуэдэу жызоӏэри, уэ уэ умыгъуэ ар, жи, щӏалэми ахуэдэу жеӏэ, жи, сыт щӏэпӏащӏэр, жи, жылэр зэхуэсауэ ягъэлъапӏэу уэращ мыр къызыхуашэр, жи, щӏалэм щхьэкӏэ, ущӏэпӏащӏэр сыт, жи. Араси, ныджы ар ахуэдэу фымыщӏ, мыхуэдэу дывгъэщӏ жыпӏа нэужь, нетӏэ Артур къыхигъэщащ нэхъыжьхэм щӏыпӏэ и дежым къамыгъэувыӏэм, жеӏэри. Псалъэм папщӏэ сэ сигу къэкӏыр мыращ, сыгъэкӏыхьынэм. Мис а Равидэ жыхуиӏам хуэдэу удз гъэгъар дэбдзейуэ е сэ сщӏэрэ, мис ахуэдэу мыщӏапхъэ ӏупшу, къэфэкӏэмрэ адреймрэ мыдреймрэ мис ар псори адыгэ къэфэкӏэм хуэбгъакӏуэу, адыгэ зэхущытыкӏэм хуэбгъакӏуэу, итӏанэ хэкумкӏэ зэрытщӏэмкӏэ нэхъыбэӏуэр щӏалэмрэ щауэмрэ нысэмрэ зыбгъэдэщу щытщ. Ахэм. дауэ жысӏэн, адыгэ фащэр ящыгъыу, тӏэкӏу нэхъ нэмыс хэлъу, а нэхъыжь къомми хэмыту, нэхъ щӏалэгъуалэм зыхэту, ахуэдурэ щокӏуэкӏ ресторанхэм и дежым. Ярэби, ар ахуэдэу гъэщӏауэ, ахуэдэу хъуам езэгъыну пӏэрэ, дахэ хъуну пӏэрэ? Ар щӏыжысӏэр нобэ дунейр зыхуэкӏуэ ӏуэхум, щӏалэгъуалэм нэхъыбэр проценту зы ищӏ бгъущӏыр абыкӏэ екӏуу, ахуэдэу щыт нэужь, ей, фыкъэувыӏэт фэ, ей, нысэмрэ щауэмрэ зэбгъэдэсу мыхъужыну иджы жыпӏэу апхуэдэ зы пщэдэкӏыж дауэ зэрыпщӏынур? Мыр ягу иримыхьу щытым, япэкӏэ щӏалэр къытегъэхьэн хуей, абы ягурыгъэӏуэн хуей сэ сщӏэрэ, арауэ пӏэрэ? Сыт къыджепӏэнт, зиусхьэн, Кӏэрэф Эрол? Уэ иужьу къидгъэнащ, моуэ нэхъ псом тӏэкӏу нэхъ утепсэлъыхьынщ жызоӏэри. Астагъфируллахь. Иджы ныщхьэбэ нэрылъагъу щытхъу жыхуаӏэм хуэдэ сщӏауэ иремыхъу, си япэ псэлъа щыми жаӏахэм куэд къыхэсхыурэ седэӏуащ. Куэду дахэурэ, мо акъылым хэлъу, гупсысэ хэлъу, кууэ псалъэхэр жаӏащ, фӏыщӏэ яхузощӏ зэпсоми. Иджы мыхэм тыжесӏэжыхьын щӏагъуэ щыӏэкъым, ауэ иджы мыр ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьынур нэхъыбауэ хьэгъуэлӏыгъуэм абдейм щауэр нысэм зэрыщытын хуейр салон джэгур сэ сщӏэрэ рестораным екӏуэкӏыр сыта жытӏащ, ауэ иджы мыр дэдей псэукӏэр зэпсори мо зоуэ къапщтэуэ абы ухеплъэмэ, ухегупсысыхьмэ, зыгуэрурэ пщӏымэ, мыри абы хыбогъэувэху. И закъуэпцӏийуэ хьэгъуэлӏыгъуэр екӏуэкӏыкӏэраӏым мыр. Зэпсори апхуэдэу тӏэкӏу зэӏыхьэурэ макӏуэ. Ди гур дгъэкӏуэдын хуейкъым, дэ ди закъуэкъым зэӏыхьурэ кӏуэр. Лъэпкъыу хъуар мэтхьэусыхэ. Иджы Тыркуращ дэ дызыхэсыр, фэ адрей ди хьэщӏэхэр урысраси. Иджы нобэ сэ тыркухэм саходэӏухьри ныбжьэгъу диӏэщ, жэрэгъу диӏэхэщ. Ахэми мы хъуа-щӏахэр дэ ди хабзэкъым жаӏэ. Салоным щӏэтхэми ди хабзэкъым жаӏэ. Ахэри мэтхьэусыхэ. Мыхуэдэу зы зэманым къыдэкӏуэу зыгуэрхэр щыӏэщ, упэмыхъуну, умыгъэувыӏэфыну. Абы папщӏэ дэ иджы дэр хуэдэу къуажэм къыщыхъуа щауэр зы тхьэмахуэ щысу, нысэр апхуэдэу зы тхьэмахуэ аткӏэ щысу, жэщхэм гувауэ зэралъагъуи, сэ сщӏэрэ щауэишыж ящӏу, абыхэм гушыӏэхэр дэлъу, сыту, хьэгъуэлӏыгъуэ къудейтэкъым дэ а тлъэгъуахэр. Иджы мо гупсысэ хепхыну, щапхъэ хепхыну зу куэд хэлъти а зы тхьэмахуэкӏэ яукъуэдий дауэ жысӏэн къуажэ къуажэ хьэгъуэлӏыгъуэм. Иджы ар зы жэщым, зы жэщми сыхьэтиплӏым, сыхьэтиплӏым абы иракъузэлӏа, сыхьэтиплӏми и ныкъуэр щӏокӏыжри сыхьэтитӏ къонэ, сыхьэтитӏым. Иджы а сыхьэтитӏми мыр зэрызэбгрыкӏыжынур сщӏэрэ пэт, мыбы сэ сэри тӏэкӏу сигу къеуауэ дыдэ зыгуэр жысӏэнуси, фэхэм зи жывмыӏау. Иджы гъэщӏэгъуэну зыгуэрэ къежьащ, я гъащӏэм къэфаӏым, и къуэм къыщишэм. И къуэм къыщишэми зыгуэрэс. И пхъур щашэм, ипэ дыдэ мыхъуми, иужь зы щӏалэгъуалэ къегъэтэджри, уэр сэр жу е къофэ, е къошэшэн нысэм и анэр. Я мыр, мыр адыгэми екӏум, тыркуми екӏум, уоукӏытэ, уоукӏытэ. И фӏэщу, Нэгъуэщӏ зыгуэрэ къафэ мыхъуми, адыгэпкӏэ укъэмыфауэ, адыгэкӏэ къофэ. Илъэс тӏощӏкӏэ къэфаӏым, егъащӏэми къэмыфауи яхэт абы. Абы щхьа жэщитӏ зыгуэрхэм я дей макӏуэ, курс дерс къаӏэрехыр апхуэдэу. Иджы мыхэр мыхуэсауэ. Ныщхьэбэ Къэзанокъуэ Жэбагъы и гугъу тщӏащ адыгэ лъэпкъыр дунейм тетыхуи Къэзанокъуэ Жэбагъы и цӏэ къыхемыхыу дэ зыри жытӏэфынкъым, ар ди гъуазэщ, илъэсищэ ипэ псэуам нобэ дытопсэлъыхь. Абы жиӏахэр ӏущыгъэщ, ӏущыгъэ дыдэщ. Дэ зэман, зэманым куэдрэ тепсэлъыхьащ абы. Иджы къуажэм дыщыдэмысыжкӏэ, зы тхьэмахуи нысашэр хьэгъуэлӏыгъуэ щедмыгъэукъуэдиинкӏэ, щауэр зы тхьэмахуэ зыщӏыпӏэ щамыгъэхьэщӏэфынкӏэ, салонми мы ди нысашэр хьэгъуэлӏыгъуэ щытщӏынукӏэ, дяпэкӏэ а блэкӏахэм нобэм къекӏунухэр къыхэтхыу, нобэ салонхэм къыщекӏуэкӏ. емыкӏухэр хэтхыу зыгуэрхэр зыгуэрхэр къегъэжьэн хуейщ. Иджы мыр къегъэжьэным ар Артури жиӏащ, нэгъуэщӏ уэри жыпӏащ, Фаяз. Иджы тӏэкӏу мыдейм я нэхъыжьу сыщыщыскӏэ ар жысӏэнщ. Иджы мыхуэдэхэм зэпсори нэхъыжьхэм жыӏэу нэхъыжьхэм мыхуэдиз дыдэу куэд куэдкӏэ япэплъэн хуейкъым, куэдкӏэ ящыгугъын хуейкъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, нобэ нэхъыжь нэхъыжь жыӏэу зэпсори щащӏ зэманым интернет щыӏэтэ, технологие щыӏэтэ. Мис Рабидэ, пхэнжу жысӏэкъым, ара уи цӏэр? Пэжщ. Иджы абы жиӏар мо академикыр сыту гъэщӏэгъуэн. Адыгэ псалъэ дэ куэд щӏауэ сэ сщыгъупщэжа куэдыр къызигъэгупсысыжащ. Мо купщӏэ хэлъу псалъэ ар жеӏэ. Иджы нобэ сэ мы хьэгъуэлӏыгъуэм и гъусэу нэгъуэщӏ куэдым щхьэхуэ-щхьэхуэ мыхъуу, тӏэкӏу мо зэпсоми тепсэлъыхьын папщӏэ, нэхъыжьыр диӏэнущ, ӏэмалыншэу, диӏэщ икӏи куэд ахэм тшынущ, къапытхын. Ауэ нэхъыщӏэхэр, еджахэр, хэзыщӏыкӏхэр, академисиенхэр, мыхэми нэхъыбэр зэрыщӏалэм щхьэӏэ Нобэ мы ди ӏуэхугъуэм пасэрей нэхъыжь унафэкӏэ сэ дыхэкӏыфыну сыгугъэ. Ауэ а пасэрейхэм зэрыпсэуахэр, я щытыкӏахэр, хабзэр зэрызэрахьахэр нобэрей зэманым, дауэ жысӏэн, а билымым щхьэӏэ, щӏэныгъэм, ахэмрэ ахэмрэ зыдагъэӏэпыкъуу зы синтез хъун хуейщ. Иджы сэ мыхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуитӏ си мо щӏалэу сыхыхьати, зыр илъэс бгъу, илъэсибгъу, илъэсипщӏ хуэдиз хъуагъэнт. Щӏалэри дэ ди благъэт, мы хасэ сытхэми хэтауэ, лэжьауэ зыгуэрэт. Сэри мы ныщхьэбэ зи гугъу тщӏахэм хуэдэу иджы мы щӏалэр адыгагъэ щхьэӏэ и ӏуэхуи и дэлъи къегъанэри хасэм щылэжьащ. Къишэр адыгэс. Салоным джэгу щащӏ. Хабзэр ягъэкӏуэтэн щхьэӏэ жэщи махуи йогупсыс. Мы жэщым хьэгъуэлӏыгъуэр даурэ ирагъэкӏуэкӏыну пӏэрэ жысӏэурэ сегупсысурэ сыхэтащ. А хуабжьу зыбгъэдэсу, гушыӏэ зыдащӏу, абдейм зэрылъэгъуа хуэдэу, абы иужьым зэрымылъагъужын хуэдэу, нысэмрэ щауэмрэ щымыту мо тӏури, дауэ жысӏэн, а зы тӏэкӏу зыбгъэдэсами, нтӏэ, иджы мыбы а мыстым къэралми и нэчыхьыр щатхри, укӏытэу. Нтӏэ мыхэр мыхуэдэу щысыну пӏэрэ жысӏэрэ соплъ. Тӏэкӏуи а цӏыху апхуэдэу абы зыгуэр хизощӏри, иужьым, жыхуэсӏам хуэдэу зы сыхьэт нэужьым тӏэкӏу нэхъыжьхэр щӏэкӏыжу хуежьащ, курытхэр щӏэкӏыжащ. Сэ сыщӏэкӏыжакъым, иужьым нэс сыщӏэсу жысӏэри. Мо хьэгъуэлӏыгъуэм и ныкъуэм нэса нэужьу, нэхъыбэр тэджыжа нэужь, а щӏалэ гупыр, си гугъэращ, щэныкъуэм хуэдиз хъуу, щӏалэ, хъыджэбз, зэпсори зэныбжьэгъуу, фӏыуэ зэрылъагъуу, адэкӏэ къуагъым зыщӏыпӏэ къухьэ сабиижым. Нысэри къыщыфащ абдей. Мыс, дауэ жысӏэн, щауэри къыщыфащ, ама нэхъыжь щыӏэжтэкъым, нэхъыжь яхэплъэжтэкъым. Езыр-езыру зы сыхьэт хуэдиз къэфащ, дыхьэ къэфэну. Къэфа нэужьи, къэфа нэужьи, лӏо ящӏар жысӏати, а гупыр, щӏалэ гупыр щӏэкӏ сабижым зы ресторан кӏуэри езыр-езыру зыхэтащ. Ар иджы хабзэу ар ирехъу жысӏэкъым, ам хабзэм зыгуэрэ ящӏэну ящӏащ а жэщым. Къэтэджу зыкъыхатӏэу нысэр щауэм къыдэфу, ахэм къагъафэу утыку итам нэхърэ минкӏэ нэхъыфӏщ. Абы иужьымкӏэ иджы иджы гъунэгъуи сэ а махуэм благъэ дунейм ехыжу сыхуэфакъым, ауэ кӏуахэм жаӏар гъэщӏэгъуэну, гъэщӏэгъуэну зи дымылъэгъуау щауэри нысэри щхьэхуэ-щхьэхуэу къыщашэ, къыщӏахьэ сабижым. Ари щыту мыдкӏэ джэгур яублащ, иужькӏэ ар зыхыхьэжар жари. Иджы мыхуэдэу зыгуэрхэр хуэм-хуэмурэ къожьэж. кърагъэжьэж. Мыри къезыгъэжьэжыр дэр хуэдэхэр тӏэкӏу тхьэусыхэмэ, ари ягу къеуэу арауэ къыщӏэкӏын сӏэмэ йогупсысри, щӏалэгъуалэр, ныбжьыщӏэхэм мыр екӏукъым, ящӏэр екӏукъым. Нэхъ екӏу мэхъу адрейхэр. Къыщӏыхьа цӏыхухэр мыр гъэщӏэгъуэнари тырку дызыхэс йоплъ апхуэдэу дахэу зыхэтым. Иджы араси, сэ жысӏэнур нэхъыжьхэр дытхьэусыхэнущ, дэ ди зэманым моращ жытӏэнущ, къыдэупщӏхэми жытӏэнущ, ауэ мыбы дэ щӏалэхэр, мыбы дэ академисиенхэр, щӏэныгъэ зиӏэхэр къыхэтурэ нобэ зэманым къекӏуу гъэщӏэгъуэну зыгуэрхэр къызэфӏэувэжыну сэ согугъэ. Сыт жыпӏэми, хэкукӏэ исхэм исым я псэукӏэ псори фэ зэвгъэщӏ. Дэри дызыхэсым я псэукӏэ зэдгъэщӏащ. Иджы ахэр ипэм илъэс щэныкъуэ ипэ, илъэс тӏощӏ ипэ, тӏощӏитӏ ипэ Мо къуажэми дыкъиӏэу, ахэр тфӏэгъэщӏэгъуэну зыгуэрэ дехъуапсэурэ ахэм тӏэкӏу задедгъэкӏуу сытауэ. Иджы дыкъыздэкӏуа зэманым ахэм еймрэ дэдеймрэ мо добри, мыр щӏалэхэри ныбжьыщӏэхэми гу лъатэ. Сыт жыпӏэмэ, йоджэ. Къагуроӏуэ зэпсори. Апхуэдэу щыхъукӏэ, иджы мыстым Ренессанс, Ренессанс-тӏэ Италием щӏидзар. Иджы жызоӏэ, дэ ди Ренессансыр, Адыгэм и Ренессансым и чэзур къэгъунэгъуауэ сэ апхуэдэу согугъэ. Нэхъ нэхъыщӏэр Ди хъыджэбзхэр, ди бзылъхугъэхэр, зэпсори мыр тӏэщӏремыкӏ жаӏэу мыр лъэпкъ куэдым мыхуэдэ я насыпкъым. Дэ апхуэдэу дызыхэтси, а ди ренессансыр сэ къэгъунэгъуауэ согугъэ жысӏэмэ, и гур фӏыщэщ къызжевмыӏэ апхуэдиз жысӏэныр. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Куэд и уасэщ, уэ нэхъ кууэ укӏэлъыплъауэ къыщӏокӏ. Сэ мыбдежым ди хьэщӏэхэм Равидэ жиӏарикӏ, Артур къыжиӏамикӏ, Билге ди шыпхъум жиӏахэмикӏ уеплъа нэужь, къапщтэу щытым, щауэмрэ нысащӏэмрэ щхьэ зэбгъэдэсыхэ, щхьэ митӏур зэгъусэ жаӏэу абы де дыкъыщымыувыӏэу Абы къыщӏэкӏ хабзэ дауэдапщэхэращ нэхъ дызытепсэлъыхьар. Мыхуэдэу хъуати, мыр екӏуатэ, мес удз драдзеяр жыдоӏэ, сэ сыт абдежым а салонышхуэм дэ ди нэхъыжьхэр, ауэ мо тырку уэрэдым едаӏуэ мороженэ яшхыу я закъуэпцӏий къакӏухьу плъэгъуа нэужь жысӏащ. Итӏанэ япэ дыдэ мис мы уэри къыхебгъэщаси, Эрол, псалъэм папщӏэ илъэс тӏощӏ ипэхэм абдежым мис мы салоным Ди нэхъыжь хуэмыкӏуэу, сыт ӏуэху дахэ, сыт щытщӏэнур, укӏытэ? жери. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, нэхъыжьым зы тӏысыпӏэ имыӏэм, нэхъыжьым зы къалэн имыӏэм, нэхъыжьым къеупщӏ щымыӏэм, нэхъыжьым имылъагъуфым, зыри илъагъуэм, къаувыхьауэ долъей къолъыхри щытщ. Иджы ахэм тепщӏыхьа нэужьынкӏэрэ, псалъэм папщӏэ, мис а дауэдапщэ къещӏэкӏахэращ нэхъ гузэвэгъуэу дызыхэтыр. Амыхъу, хьэуэ, ар щӏыжысӏэр иджыпсту къыдэдаӏуэ щӏалэгъуалэр сыт мыр дунейр здэкӏуэм фэ фщӏэмыкӏуэнур, щауэмрэ нысащӏэмрэ зыбгъэдэсым зыбгъэдэс, хабзэр дахэу гъэпсауэ, хабзэм зэгъэщу къэгъэщӏэрэщӏэжауэ хъум, сыт щӏэмыхъур? Жаӏэнкӏэрэ хъунущ, тӏэкӏу абыи сыщошынэри, ахуэдэу сэ мыбдежым жызоӏэ. Итӏанэ мыри къыжыӏэпхъэщ, япэ дыдэ Билге шыпхъум хуабжьу кууэ зыкъомым тепсэлъыхьащ. Ныджы абы мыр хэт къригъэжьами жеӏэри. Сэ си фӏэщ мэхъу, мис мыбдеж ис хьэщӏэхэми къыдэдаӏуэхэм куэдым а Билге япэ дыдэ жиӏам хуэдэу къазэрыщыхъур. Ауэ Билге хуэдэу течауэ жаӏыфӏэм утыкум, Билге течауэ утыкум занщӏэу жиӏащ. Итӏанэ мыпхуэдэуи къыхигъэщащ, цӏыхубзхьэра жиӏэри. Абы и лъабжьэ щӏэстхъауэ сӏыгъ сэ моуэ мыбдежым. Ярэби, жызоӏэ, нэхъыжьхэм псалъэм папщӏэ, иӏэ унафэ тхуэфщӏ, жаӏэри къуажэ нысашэхэми дэ ди дежым псом хуэмыдэу унафэ ящӏ. Дауэ унафэ? Хъыджэбзитху кӏуэнущ, мохуэдэу кӏуэнущ, мыхуэдэу кӏуэнущ, мыхуэдэу къэкӏуэжынущ, жаӏэри. Итӏанэ а хъыджэбзхэр щыкӏуэнум, ӏэнна, сыт хъыджэбзитху зиӏысыр, тхьэ мори Модрей шыпхъури мыкӏуэу мыхъун жаӏэри, нэгъуэщӏым ису хъыджэбз тӏощӏри пщыкӏутӏри макӏуэ. Итӏанэ, лъагъурэ, унафэр мыувыжу, унафэр умыгъэзэщӏэф хуэдэу зыгуэри къокӏ мыбы. Абы щхьэкӏэ нэхъ ягъэзэщӏэфын хуэдэу, нэхъ тэмэму унафэ къэщтэн хуей, хабзэр къэгъэщӏэрэщӏэжын хуей, ахэм хэлэжьыхьын хуей. Уей, пэжым, дэ Тыркум щыӏэ адыгэхэм куэд ӏейм ар жыдоӏэ, зэманкӏэрэ зэхуэсурэ мис мы унафэхэм тепсэлъыхьу унафэ тщӏыжащ жаӏэри, хабзэ унафэ къэтщтащ жаӏэри, тӏэкӏу зыгуэрхэм ирикӏуа хуэдэу, ауэ абы ис Къыжынрэ Билгэ, мис мы ди ныбжьэгъухэм, ди хьэщӏэхэм къыжаӏахэмикӏ, ахэмкӏэ уарэзы? Уэ нэгъуэщӏ абы хэплъхьэну сытхэр къыджепӏэнт, уэ дынодаӏуэ. Микрофоным Хэкум къикӏа си шыпхъу дахэ цӏыкӏумрэ ди дэлъху лъапӏэмрэ дэгъуэ дыдэу щӏалэ гъэсау, дэгъуэ дыдэу ӏущуэ зыгуэр къом къыджаӏащ. Роли трибунэм мэджэгу жари, щӏалэхэр ахуэдэу хъун хуейкъым. Дэ мыр фымыщӏэмэ, фыдукӏынущ, тазыр фтеслъхьэнущ жытӏэкъым. Дэ ди гум къеуэр яжыдоӏэ, къэзыщтэм къищтэнс, къэзмыщтэми лӏоуэ уи ӏуэхуу къысхэлъыр жаӏэнси, еуэнси ежынс. Сэ зыгуэр жысӏэнущ, щауэшыж жытӏащ. Щауэ, щауэшыжыр игъащӏэкӏэ махуэм ящӏтэкъым, жэщым ящӏт. Абы къикӏыр махуэм нэхъыжьхэм, я адэм, я анэм, уэрамым щыхуэзэмэ, емыкӏу ящӏу арати, жэщырат уней мыстыр щауэшыжыр. Иджы абыкӏэ салоным я адэри я анэри макӏуэ. Хъыджэбз дэ ди зэманым, пасэрей жысӏэкъым, дэ ди зэманым хъыджэбз яшэм и джэгум хъыджэбз лъэныкъуэр кӏуэтэкъым, слъэгъуакъым. Итӏанэ салон ӏуэхур къыщыдэкӏым, я хъыджэбзым я анэри, я адэри, я благъэ псори Щӏалэм и джэгум къакӏуэу къыщӏадзащ. Мыр ӏейу, фӏыу, дахэу зыгуэр. Уи пхъур ебгъэшамэ, итӏанэ плъагъунумэ плъагъунщ, джэгур зейр щӏалэм и унагъуэси, ахэм ярейщ, лӏо уи пхъум и джэгум укӏуэмэ къыпхэхъуэнур. Мыхэр мыстщӏыурэ зэманс модернитэс си щхьэуз, си узыгъуэс жытӏэурэ, жытӏэурэ, къабыл тщӏым тщӏыурэ щӏалэгъуалэми лӏо сыт тщӏэми нэхъыжьхэм зыри къыджаӏэкъым. Дэри урысхэм хуэдэу дыщытынс, дэри тыркухэм, инджылызхэм хуэдэу дыщытынс, сыт дыхуейми тщӏэнс, зэ ди гъащӏэм зэ даш, зэ къэтшэнущ. Абы щыгъуэ сыт дыхуейми тщӏэнс, жаӏэуэ утыкум итынс. Абы щыгъуэ дыадыгэс, адыгагъэ, адыгэ псэукӏэ, адыгэ намыс, адыгэ щэн жытӏэн Къытхуэнар мыраси, Тхьэм гущӏэгъу къытхуищӏынси, дызбгырыкӏыжынщ. Сэ си гум къеуэр дахэ дыдэу, зы фӏеигъэрэ ӏеигъэрэ зыпымылъ ди хабзэхэр мо ди ӏэмкӏэ мобдей тхурэ Тыркум, Урысым, адрейм, мыдрейм и хабзэр къатщтэм нэхъу нэхъ ин дыхъурэ, нэхъыфӏым дыхуишэну мыбы. Сэ фӏыуэ сакъралъагъу, уэ сыту дахэу псэлъа жезмыгъэӏэу, хэти игу къызэребгъэ хэт щыдау, сэ мыбы сыарэзыӏым. Япэм шыгукӏэ нысэ къашэт, шыгу кърешэ жысӏэӏым. Яхуэфащэм хуэдэу нысэр нысэ Зыхуэфащэм щӏрес, щауэри, щауэ шыхьэрым щауэ щытӏысыфыӏым жытӏыфынӏым, сэ сыщыхъыджэбзым Къайсэр сыдэсти, щауэ дэгъуэ дыдэи къытхуэкӏуащ, махуитӏкӏэ, махуищкӏэ а щауэр дгъэхьэщӏащ. Иджым дыкъыздэсам жаӏэ, ар сыту дахэу вгъэхьэщӏа. Къалэми щауэ утӏысыфынс, лӏо абы махуитӏ-махуитӏкӏэ гугъу дехьмэ хъунур. Мы ди хабзэри дывмыгъэтӏылъу. Салоным сыкъыщыфэнущ, сэри сыт сыхуейми сщӏэнущ жысӏэми, Алыхь умыщӏэфын жытӏыфым, ауэ мыр сщӏэнущ жызыӏэми дэӏэпыкъун хуейӏэ Баязыт. Упсэу, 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 Тхьэр упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Пэж дыдэу жыпӏар. Артур, удекӏэ нызогъэзэжри, мыбдежым плъагъурэ хэкумкӏэ нобэ дыкъыздэсам нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэр къалэм, ресторанхэм зэрыщекӏуэкӏымрэ Тыркум щыӏэ къалэ ресторанхэм зэрыщекӏуэкӏыр зытемыхуэу щыт сэ сыщогъуазэ, фэри фыщыгъуазэу къыщӏэкӏынущ ӏэмал имыӏэу. Ауэ дауэ щымыти, мор нысашэщ, нысэр къашэ, жылэр абы епщӏэкӏауэ щытщ. Ауэ псоми дыщызэтехуэ щӏыпӏэр мис абы и кӏуэцӏым къыщекӏуэкӏ хабзэхэра. Сыт къыджепӏэн, Артур, мы иджы къыжытӏахэм теухуауэ уэ адрейуэ хэплъхьэну мыхъуу щытарэт жыхуэпӏэхэми и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Мы ӏуэхугъуэ иджыри зы нэхъ ӏеижу зы хэлъщ. Мы хабзэм цӏыхухэр къытекӏыу нэмыщӏ хамэ къабзэу, нэмыщӏ хамэ хабзэ къащтэ, ауэ абы и ӏуэхукӏэ нысэшыжыр нэхъ нэхъ тынш хъутэмэ зыгуэрым хуэдэт. Ауэ иджыпсту къызэрекӏуэкӏымкӏэ мы къыхагъахьэ хамэ хабзэхэм нысэишыжыр нэхъри нэхъ лъапӏэ ищӏурэ мэхъу. Бейхэр къызгуроӏуэ, бейхэр нэм йокӏри, ахъшэ я куэдщи, зыхуейр ящӏэ. Адрей, абы мыдрейхэми зрагъэщхьыну пылъурэ, мыдрей унагъуэхэми ахъшэ зиӏэми зимыӏэми абы зыкӏэращӏурэ, пэлъэщми пэмылъэщми хохьэхэ, банкым ахъшэ къащтэри, итӏанэ зэхуэдэу унагъуэр а щӏыхуэм пэмылъэщыжурэ унагъуэ ӏэджэ зэпкърохуж. Апхуэдэуи сэ соцӏыху къэхъуауэ, мис апхуэдэу щауэри нысэри зэбгрыкӏыжауэ. Пэмыщӏыжу жысӏэныр аращи, абы а ӏуэхум дауэ узэрыхэкӏынур жыпӏэу уегупсысмэ, мис махуэ сэ седжат, мис мы ди гъунэгъу Шэшэнымкӏэ уплъэмэ, Апхуэдэ мурад къащӏащ. Нысэшыжхэм абдей шэшэн хабзэ текӏахэ жари, мис мыхуэдэу хабзэ халъхьащ. Къащэхужыну сытынми, мис мы ахъшэ ӏуэхумкӏэ, мис мы ахъшэм нэхъыбэ хъунукъым жэуэ, мис апхуэдэу къагъэувыӏа. Итӏанэ мы тыгъэ хуащӏхэр, мис мы щауэм и ӏыхьлыхэм тыгъэхэр хуащӏ, нысэм и ӏыхьлыхэм хуащӏ, мис ахэри псори хэмыту тыгъэ хуащӏыныр мис нысэрэ щауэра, мис апхуэдэу хабзэ къахьа. Дэ апхуэдэу хабзэ къэтхьми къыдэдэӏуну сылъытэкъым, ауэ сэ зэрыслъытэмкӏэ мы ӏуэхугъуэм хэкӏыпӏэу иӏэр зыщ. Мис мы хамэ хабзэр къызэрытхыхьам хуэдэу, а гъуэгу дыдэмкӏэ дэри ди адыгэ хабзэр хэтлъхьэжыфынущ, интернетымкӏэ. Щӏалэгъуалэр иджысту интернетым хэс, абыкӏэ роликхэм йоплъхэ, кинохэм йоплъ, видео йоплъри. Мис мыхуэдэу дэри дахэу адыгэхэр тхурэ интернетым къитлъхьурэ, щӏалэгъуалэр абы еплъурэ, яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуурэ ахэми зрагъэщхьу а гъуэгум теувэжыну сэ солъытэ. Апхуэдэ къабзэу сэ слъэгъуа зэ куэд щӏауэ интернетым зэ срихьэлӏауэ щыта адыгэ нысашэ жэуэ кино документальнэу зы фильм зэ слъэгъуауэ щыта Аслан, Аслъэн, Цыпын Аслъэн тхьэмыщкӏэ ищӏауэ. Мис апхуэдэу иджыри зы кино гуэрхэр тетхыу, мис Тыркуми Иорданиеми ар ядгъэхьэлӏэу, цӏыхухэм ялъагъуу, щӏалэгъуалэм яфӏэгъэщӏэгъуэну зэрытщӏыным хуэдэу, мис апхуэдэу яхэтлъхьэжыфын хуэдэу сэ къысщохъу. Аращи, иджысту-тӏэ цӏыхур зэрыщытращи, псоми зрагъэщхьыну пылъ, ялъагъум зрагъэщхьыну пылъщи, ди хабзэр зэрынэхъ дахэр, ди хабзэм нэхъ къомыщхьэ зэрыхэлъыр ядгъэлъэгъун хуей ди щӏалэгъуалэм. Ар я щхьэм нэдгъэсмэ, ар зэрынэдгъэсыныр мис мыхуэдэу къэдгъэтӏысу, дащыхьу, датегуауэ апхуэдэу хъунукъым. Мис мыхуэдэу хуэмурэ, дахэурэ ядгъэлъагъур, езым къагурыӏуэн хуей, езыр абы хуэкӏуэжын хуейхэ. Мис езыхэр абы хуэкӏуэжу я щхьэм ар ихьэжмэ, хуэмурэ гъуэгу захуэм дытеувэжыну, дэ хабзэри хуэмурэ сэ зэрыслъытэмкӏэ, ди нэхъыжьыфӏым зэрыжиӏам хуэдэу ренессанс жиӏащи, узахуэщ, сэри ара зэрыслъытэр, мис зэман гугъушхуэхэм дыхэкӏами, иджыпсту сэ зэрыслъытэмкӏэ хуэмурэ ренессанс ди адыгэм зиужьыжын хуэдэу солъытэри. Мис а нысашэ ӏуэху нобэ дызытепсэлъыхьами хэкӏыпӏэу слъагъур ара. Псори дрилэжьэн хуей, хуэмурэ ди щӏалэгъуалэм ар и щхьэ нэдгъэсыжу къагурыдгъэӏуэжын хуей. Ара. Жыпӏахэм нэхъ сызыхуэарэзыр мис а Цӏыпӏынэ Аслъэн мыгъуэм ищӏа видеохэм, теплъэхэм, кино хуэдэу абы ищӏа псори сэ сӏыгъщ иджы икӏи фэри фӏыгъыу къыщӏэкӏынущ ахэм соплъыр. Уи фӏэщ щӏы ар иджы. а фитонымкӏэ къишэу, джэдыкӏэ еуэм дежым щӏэдзауэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ лъэсыгъажэмрэ дэтхэнэ зы абы дауэдапщэ хэтахэм, ахэр дэ ди хабзэр зыгъэдахэ зыгуэрым псорикӏ. Нобэ зэманым цӏыхухэм яхущӏэмыхьэу, нетӏэ ди нэхъыжьыми къыхигъэщащ Эрол, япэм махуэ зыбжанэкӏэ екӏуэкӏыу щыта дэ ди нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэр нобэ зы жэщым сыхьэт зыщыплӏым къриубыдэу хъуащи, Дауэ мыр зэрыхъунур? Мис абы зэризэгъэнум ещхьу ди дауэдапщэхэр хэбгъэхьэфынум абы. Ауэ, иӏэ, жыпӏэрэ утӏысрэ, мес Тыркум иджы дэ ахуэдэ унафэ тщӏыну нэгъабэ абы и пэгъэхэми ди хасэхэм, дэ ди Джылахъстэней Мараш хасэмикӏ, сэ сщӏэрэ ахэмикӏ унафэ къэтщтауэ, дызэхуэсу уэ хабзэм и ӏуэхум щхьэкӏэ къэпсалъэ, уэ мыбы щхьэкӏэ мыпхуэдэу жытӏэу лэжьыгъэ гуэрхэри едгъэкӏуэкӏыу ахуэдэу зэхуэс тщӏыну, мис а ковид, корона сытхэм дыкъигъэувыӏэжауэ щытщ. Ауэ а хабзэр узэхуэсрэ иӏэ мыр мыращ, мыр мыращ зэрыхъунур жыпӏэу пыухыкӏауэ яжепӏэм нетӏэ Билгэ ди шыпхъум къыхигъэщащ, сыт уи ӏуэхуу къысхэлъыр жызыӏэм ауэ жыпӏэр имыгъэзэщӏэнкӏэ хъунущ. Ауэ ебгъэлъагъуу мис ахуэдэу анкет жыхуаӏэм хуэдэу япэ щӏыкӏэ къэпкӏухьами я гупсысэхэр жебгъэӏыфа нэужь, мис ауэ жыхуэпӏам хуэдэу ебгъэлъагъум, зэрыдахэр, зэрыхъунур, зекӏуэкӏыпхъэри ебгъэлъагъуу щапхъэу зэ зы унагъуэм ар къищтэн, зэ зы унагъуэм нэгъуэщӏу ахуэдэу къищтэн, сэри ахуэдэу хъужыну къысщохъу. Итӏанэ мыри къыжыӏэпхъэщ, Тыркум я гуэныхь къэтхьынӏэм, дэ ди щӏалэгъуалэм куэдӏийм, мис мы нысашэм нэхъыжьми нэхъыщӏэми адрейм емыплъу езы щӏалэгъуалэм мы хэкумкӏэ щалъэгъу гуэрхэри хэту, е ди нэхъыжьхэм ди деж щызэхахауэ нысэр къыщыщӏашэкӏэ а салоным нысэмрэ щауэмрэ зэгъусэмикӏ абы уэредадэ иращӏэкӏыу, адыгэ ныпыр яӏыгъыу, сэ сщӏэ итӏанэ а лъэпкъитӏым я дамыгъэр яӏыгъыу, мис иджы зыкъом щӏауэ къэдублащ, ар машинэми тедауэ. Сэ сщӏэрэ ар-тӏэ мис а Аслъэн мыгъуэм зэрищӏауэ мыхьэнэ куэд иӏэщ а дамыгъэхэмикӏ, а сэнджакъымикӏ, дэтхэнэ зымикӏ. Итӏанэ а ӏурыцӏэлъ жыхуэтӏэу нысэр къыщӏыхьа нэужьынкӏэнэ а нысэм а ӏурацӏэлъыр мэлыфэм теувэрэ щӏыхьу щӏэкӏыу. Мыхэм псоми дэ япэм къедгъэжьа хабзэр дэтхэнэ зымикӏ а нысэм уехъуэхъуу, а унагъуэр унагъуэфӏ зэрыхъун, унагъуэр унагъуэ тэмэм зэрыхъунум теухуа дауэдапщэщ мыхэр псорикӏ. Мыхэр гъэщӏэгъуэну щытщ. Ар псалъэр къыздэсхьынур мис иджы тӏэкӏу ди темэм щауэмрэ нысащӏэмрэ тӏэкӏунитӏэ моуэ и бгъумкӏэ декӏуэкӏынщи, Къэбэрдейм нэхъыбэу щыслъэгъуар Къэрэшей-Шэрджэсми ари ари сыхьэтищ-плӏым и кӏуэцӏым ирагъэхуэфыр абы благъэ зэрыгъэцӏыху жеӏэри. Нтӏэ сыт хъыджэбз лъэныкъуэри къыщыкӏуэкӏэ, щӏалэ лъэныкъуэри мы ресторан къыщыкӏуэкӏэ, ар къыщытхуэмыувыӏэкӏэ, мы къэкӏуахэр щхьэхуэ-щхьэуэ щыщыскӏэ зэрыдгъэцӏыхунщ жаӏэри, абы хъыджэбз лъэныкъуэм цӏыху бжанэ къыхаш, щӏалэ лъэныкъуэм цӏыху бжанэ къыхашри, моуэ пэшым и лъэныкъуэмкӏэ е нэгъуэщӏ пэш абы саугъэт гуэрхэри дахэ яӏыгъыу цӏыкӏум хуэдэу мэтӏысхэри, сэ нысэм сри анэшыпхъу сэ сщӏэ мыгъуэрэ, сэ сымора, сэ сымыра зыкърагъэцӏыху, нэхъыжь къотэдж дахэ цӏыкӏум хуэдэу микрофоныр иӏыгъыу ахэм йохъуэхъу. Благъитӏыр зэрыгъэцӏыхужа мэхъури, ахуэдэу зэгъусэу а хьэгъуэлӏыгъуэр ирагъэкӏуэкӏ. Иджы ар сэ сфӏэӏейкъым, нобэрей зэманым дегъэкӏун хуейуэ, хэгъэхьэн хуей зыгуэру къысщохъу, ауэ а салоным ущӏыхьэу щытым, ущӏыхьэну ӏэмал имыӏэу щытым, аращ зэрыхъунур. Мыдрейуэ, адрей иращӏэкӏ хабзэхэми, Равидэ, уэ псалъэ уэстыну сыхуейт, мис абы теухуауэ щекӏуэкӏ хабзэ сыт псалъэщӏэ сэ слъэгъуащ, щауэр дахэ цӏыкӏум хуэдэу къашэж, нэхъыжьхэр абдей мэуври, уэ ди щауэу мохуэдэу хъун, мыхуэдэу хъун, дыныплъохъуэ, удгъуэтыжӏэм. Нтӏэ, нетӏэ щауэр жэщу къыщашэжыр, жиӏащ Билгэ. Мис а жэщу къыщашэжымикӏ, а щауэр къашэжыну кӏуахэм жаӏэт, ди ажэр флъэгъуа, вгъуэт, дэнэ щыӏэ къыдолъыхъуэж жаӏэурэ, апхуэдэ гушыӏэ хэлъу. Мис ар мо пэшым дей къахьауэ Къэбэрдейм къыдолъыхъуэж, хьэуэ мырауэ пӏэрэ, уэлей мымырат, морат, сытми мис апхуэдэу гушыӏэ дахи иращӏэкӏыурэ, ар моткӏэ мо щӏалэгъуалэ здэщыӏэ лъэныкъуэмкӏэ щӏагъэхьэж итӏанэ, нэхъыжьхэр мыдрей пэшым щысу. Псори а салоным, ауэ салоныр пэш-пэшурэ гуэшауэ щытщи. Ар щӏагъэхьэжа лъэныкъуэмкӏэ моткӏэ нысэишэ ящӏри нысэр къыщӏашауэ, аращи ахэр нэхъ зыпкърыхауэ тӏэкӏу Равидэ. Абдеж щекӏуэкӏ дауэдапщэхэр сыт хуэдэхэра иджыпсту Къэбэрдейм хэкум жысӏэнщ мыстри хэту, Къэрэшей-Шэрджэсри, Адыгейри псори хэту, сытхьэра къаублауэ ныджы дэ ди дауэдапщэхэр Куэд ӏей мэхъу, нтӏэ, япэм шэнттегуэжти, арати, морати, хъыджэбз хьэщӏэти, ӏэнэгъэуджти, куэд хъут, ауэ абыхэм ящыщ нэхъыщхьэу зыкъомыр нобэ салоным къыщыщӏыхьэжакӏэ, ахэм я гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Нтӏэ иджы упсэу Баязыт, упщӏэ дахэхэр зыхыболъхьэ, упщӏэфӏхэр зыхыболъхьэ, ӏэмал имыӏэу уи гупсысэр къигъэхъейуэ. Иджы мыри упщӏэфӏхэм ящыщ сыту жыпӏэмэ, пэж дыдэу хабзэ цӏыкӏу-цӏыкӏуу, цӏыкӏу-цӏыкӏуу а хьэгъуэлӏыгъуэм къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм щыщу куэд ӏей кӏэрыхуащ. Цӏыхум яхуэгъэ тэмэмыжу, цӏыхум яхудэхыжу, мис а хьэгъуэлӏыгъуэ иджырей нобэрей хьэгъуэлӏыгъуэ адыгэм къыхуэнэжар мис аитӏура нэхъыбэу, нысэишэмрэ щауэишэжымрэ. Ауэ зы гъэщӏэгъуэну зэхъуэкӏыныгъэ иӏащ абы. Иджы псори зэлъытэжар, ахуэду моу зыхуэхусау, зыхуэхусау, тӏэкӏуи хабзэм текӏауэ а щауэишэжри, модрей нысэишэри щӏэхъур, мис а нысащӏэм и лъэныкъуэ а хьэгъуэлӏыгъуэм щыӏын хумей, а лъэныкъуэ, а лъэпкъыр абы къызэрыкӏуэм теухуауэ нысэр, нысэ къызыхуашэ лъэпкъым гузэвэгъуэ телъу, а пщыхьэщхьэ псом дахэу зыпишу, дахэу хабзэкӏэ иригъэкӏуэкӏын хуей а дауэдапщэ хъуар, зыкӏэщӏэгуау, зыкӏэщӏэгуау, модрейхэр къэмыс щӏыкӏэ псори зэрыригъэкӏуэкӏыным яужь итщ, егъэлеяуи гугъущ ар ауэдэу епхьэкӏыну. Мис иджысту хьэтиякӏуэ жытӏэми, джэгуакӏуэ жытӏэми, мис а ди щӏалэ а хабзэхэр наӏуэ къытхуэзыщӏыжхэм я фӏыгъэкӏэ, я зэфӏэкӏкӏэ, я хьэрычэткӏэ дахэурэ зэрыхъукӏэ а ӏуэхум теухуауэ зэрыхъукӏэ нэхъ дахэу ящӏ ар. Зэрахузэхуэгъакӏуэкӏэ. Зэщхьыр, сэ ауэдэхэр щыслъагъум дей зэзгъэщхьыр пщӏэрэ? Щхьитӏ-щы зыфӏэт цӏыхум ещхьу моуэ къемыкӏу хуэдэу мэхъу ар, дауикӏ. Ауэ мис а сэ сызыхуейр хэслъхьэнурат. Урысыбзэкӏэ жытӏэнщи, ритуал жыхуэтӏэм ещхьу, мис дэ ди хабзэм и купщӏэр къитхыу, наӏуэ щыдмыщӏым дей, тафэм къыщытедмылъхьэм дей, щамыщӏэжкӏэ, ящӏэжкъым пэж дыдэу, къызэрыгуэкӏ цӏыхум ящӏэжкъым, мыр дауэдэу зэрытщӏын хуейр, мыр дауэдэу зэрытщӏын хуейр. Си благъи, си жэрэгъуи, си ӏыхьлыи зэрыжаӏэу ӏуэху щыдахыным дей, куэд ӏей, упщӏэ куэд ӏей, мис ауэдэ яӏэу, ну, сыкъалъыхъуэ. Апщыгъуэми, дауикӏ, си жагъуэ мэхъу, къызэрыгуэкӏ хабзэхэр къызэрыгуэкӏ унагъуэхэм нэхъыбэм ящӏэкъым. Аращи, сыхуейт мис а хабзэхэм я мыхьэнэхэр дгъэбелджылыурэ щауэр щӏитшэжыр сыт? Ауэдэу щӏэтщӏыр сыт? Щӏэтщӏыр мис мыхуэдэращ. Емыкӏураӏым ар. Унагъуэ пщӏыну емыкӏукъым. Абы унагъуэ ищӏауращ, ауэ хабзэм теухуауэ, нэмысым теухуауэ, укӏытэ и нэгу зэрилъым теухуауэ, занщӏэу и нэхъыжьым и пащхьэм ихьэжыфтэ. Нэмысым теухуауэ пӏэр ехьэхауэ я гъунэгъу е я ныбжьэгъу дей мис ауэдэу щыӏэу щыта. Сэ сыщыцӏыкӏум щыгъуэ иджыри фӏы дыдэу сощӏэж а хабзэр фӏы дыдэу къекӏуэкӏыу щыта, зрахьэу щыта. Си адэ къуэш нэхъыщӏэхэр, си анэ дэлъху нэхъыщӏэ, мис а унагъуэ щызэрагъэпэщхэм щыгъуэ а хабзэхэр псори къекӏуэкӏыу щыт дахэ дыдэу. Иджы мис а щауэишэжри, нысэтешэри псори а салоным ипкъ иткӏэ зэрызэфӏагъэкӏым хуэдэу къэдгъэнэжуи сощӏри, Мис а сыхьэтищ-плӏым ар нэхъ йозагъэри, сэ хэслъхьэну сызэхъуапсэрат абы. Мис а щӏалэмрэ щауэмрэ нысэмрэ зыбгъэдэсу зыбгъэдэмытӏысхьэжу абдей. Щауэр щӏалэхэм я дей кӏуэнт, хъыджэбзыр хъыджэбз унэм кӏуэнти, Мо тӏэкӏу къуэгъэнапӏэмкӏэ къуэс хуэдэуи щыту, ауэ къахэплъэми зыгуэри къилъагъуу, джэгу сытыр илъагъуну хуеймэ. Щауэри ара, хъыджэбзри ара, нысэри. Утыкум щӏисын хуейр, ну, сфӏэемыкӏуищ, а утыкум ахэр зэрисыр тӏури зэгъусэу. Уэршэрынми, дахэу щысынми, хъуэхъу зэхахынми, зыгуэрынми, щхьэж и ныбжьэгъу, и ӏыхьлы, сэ сщӏэрэ, и гуп цӏыкӏу хэсу, пэш зырыз ахэр щӏэсыжам ӏэджэкӏэ нэхъ къекӏу. Ахэр зыхэбгъэхьэнуи гушыӏэ ӏэджи къыпхуэгупсысыну, къыпхухэхыжыну адыгэ хабзэм хэтуэ. Сэ сщӏэрэ, щӏалэм я лъэныкъуэхэр хъыджэбзхэм я дей къэкӏуэну хуеймэ, гушыӏэ хэлъу, дахэу, щӏэупщӏакӏуэ хуэдэу, лъагъунлъагъу хуэдэу, зыгуэрхэр къыпхухэлъхьэну дахэу. Мис ар дахэу ебгъэкӏуэкӏмэ, Артури зэрыжиӏауи, хуигъэхъуэпсэну къысщохъу щӏалэгъуалэр. Мис зы илъэси хъуаӏым е хъуауэ пӏэрэ зы илъэс? Фцӏыху къыщӏэкӏынщ ар. Мис мыдэ ди джэгуакӏуэ пажэхэм ящыщщ Накӏэ Аслъэн жери диӏэ Инстаграмми дахэӏейуэ исщ, псори кърилъхьэу сыту. Мис абы щхьэгъусэ къыщишэм щыгъуэ нэгъабэ адыгэ хабзэжь дыдэм тету зэрыхъукӏэ махуитӏкӏи хьэгъуэлӏыгъуэ ӏуэхур диха, зэрыхъукӏэ хабзэжьым тету иригъэкӏуэкӏа. Ауэдизкӏэ дахэ хъуат, ауэдизкӏэ гурыхь хъуат ари. Къэбэрдейр зэрыщыту емыплъауэ си фӏэщ хъуӏым абы. Къэбэрдей къызогъанэри, ди гъунэгъухэри, адрей ди лъэпкъэгъухэри псори. Ауэдизкӏэ дахэ хъуат, еупщӏа абы. Хьэгъуэлӏыгъуэ тхьэ ямыхрэ уэ ууейр дахэу зэрыдэпхам хуэдэу, жари. Арати, жиӏа, зыри щӏэупщӏэкъым ауэдэ хьэгъуэлӏыгъуэ, жиӏа. Модрей ящӏэм хуэдэу, модрей ялъэгъуам хуэдэу ящӏыжуращи, мис а Аслъэн ауэдэу дахэу иригъэлъэгъуащи, уже адрейхэми ялъэгъуа ауэдэу зэрыпщӏ хъунури. Мис ауэдэр нэхъ къебгъажьэу щытмэ, хабзэу нэхъ къебгъажьэу щытмэ, абы нэхъ утепсэлъыхьмэ, Ари тхузэфӏэкӏыну къысщохъу. Итӏанэ зы ӏуэхугъуэ жаӏэу зэхэсххэмкӏэ иджыпсту жысӏэнура жысӏэну сызыхуей гупсысэр. Хабзэр мис мыхуэдэущ зэрыщӏын хуейр жытӏэу дгъуврэ зы тегъэщӏапӏэ гуэр ди цӏыхум яхуэтщӏыфу щытмэ, абы гува щӏэхами ар къащтэну тегъэщӏапӏэ ящӏурэ. Иджыпсту жаӏэу зэхэсхымкӏэ, мис а уасэхэм теухуауэ псалъэм папщӏэ, мыгувэу си ӏыхьлыхэм апхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэ дахын хуейти, мис а ӏуэхур къэхъеят, нысашэ щыкӏуэным дей, ахъшэ дапщэ мыхуэдэм дей, пхуэбжэдэну, ӏэщхьэубыдыпщӏу, мыхуэдэу, мыхуэдэу, жари, мыбы модиз ехь, мыбы модизыж къехь, жаӏэурэ тегъэщӏапӏэ ящӏыр арат, щхьэж и щхьэ хуегъэфащэ къекӏуэкӏым теухуауэ е нэгъуэщӏ е къинэмыщӏ. Къызэтыншэкӏи щыӏэщ, Артури жиӏауэ къэмыӏуэхуауэ, егъэлеяуэ къызэхьэлъэкӏи щыӏэщ. Мис абы къиткӏэ цӏыхум щхьэж игу къихьэм теухуауэ ищӏар тегъэщӏапӏэ умыщӏу, мис ауэдэ гуэр пщӏы хъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пэж дыдэу абы зэрыпсэуни къыхахкъым, абы елъытауэ я унагъуэ псэукӏэр, щытыкӏэр ягъувкъым абы, ауэ фэжагъуэ кърахьыну, нэмыплъ хуэпщӏыну, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, зыщӏыпӏэ дей щагъэпуд хуэдэу е щамыгъэлъапӏэ хуэдэу къащыхъуу, мис абы и мыхьэнэхэр псори къэгъэбелджылын хуей. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис а уасэ дыдэри нысащӏэм щхьа, бзылъхугъэм щхьа щӏату щыта уасэм и мыхьэнэр хащӏыкӏми, а уасэр уасэмкӏэ цӏыхубзыр къэпщэху хуэдэу къазэрыгурыӏуэр иджы щыӏэ адэхэм. Ар ауэдэу зэрыщымытыр, абы иӏэ мыхьэнэхэр, мис а мыхьэнэхэр псори къэгъэбелджылын хуей. Ар ящӏэмэ, нэхъ тынш хъуну я ӏуэхур, я гуми нэхъ зигъэпсэхуну. Мис а хабзэжьхэми нэхъ дахэу къыхэтхыжу мы ди ӏуэхум, мы ди нобэм къекӏуу зыгуэрхэри хэдгъэувэфыну, къетыншэкӏыу, цӏыхум къемыгугъуэкӏыу, игъэдахэу и ӏуэхур. Мис а адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэ нобэрейм къэхъум сэ мис а удз гъэгъа дэдзейр, фо угуэшыныр, я жьэм жьэдэлъхьэныр, мис а зэгъусэу щысыныр, мис ахэр хэсхыу, абы и пӏэкӏэ адыгэ хабзэ дахэ ӏэджи диӏэ дэ, къыхэдгъэувэфынущ. Мис Артур зэрыжиӏам хуэдэу, чэнджэщкӏэ, зыгуэркӏэ, мис а хьэгъуэлӏыгъуэ езыгъэкӏуэкӏ щӏалэхьэра нэхъыбэу зэчэнджэщыр иджыпсту. Хабзэмрэ, я унагъуэ хабзэмрэ, я унагъуэм къыщекӏуэкӏымрэ, мис ахэр утыкум къызэрыралъхьэ хъуа хабзэмрэ зыхуагъакӏуэурэ ахэр зэчэнджэщурэ ящӏуращи, мис а щӏалэхьэмкӏи ахэри дэӏэпыкъуэгъу хъуну къытщохъу апхуэдэ апхуэдэ хабзэ гуэрхэр дыублэрэ тегъэщӏапӏэ гуэрхэр тщӏыуэ щытмэ, ари къыдэхъулӏэну къысщохъу, Тхьэм жиӏэмэ. Упсэу, упсэу, е пэж дыдэм, ӏейуэ. Сытмикӏ мы хабзэр нобэ дэ ди адыгэ хабзэм зэрытекӏар, хуабжьу зэрытекӏар, япэ дыдэ ди шыпхъу Билгэ къригъажьэри къыджиӏащ, абы псоми дыщогъуазэ, ауэ Равидэ, уэри къыхэбгъэщащи, ямыщӏэ модрей дызыхэс лъэпкъхэм я хабзэхэм, модкӏэ Артур къызэрыхигъэщам ещхьу интернетым адрей мыдрей ялъагъурэ ӏейуэ емыгупсысу мыращ иджы дызэрыхъупхъэр жаӏэри занщӏэу телъэдащ. Апхуэдэ къэсу мы нэхъ тэмэмыр ебгъэлъагъуу щыту, мис ахуэдэу щапхъэ гуэркӏэ Аслъэн ейр сощӏэ а щӏалэм, машаллахь, модкӏэ Нэхущ Тимури апхуэдэ а псомикӏ, мис ахуэдэу ирагъэкӏуэкӏрэ а джэгуакӏуэхэм сэбэпышхуэ мэхъу ар ӏейуэ. Ауэ нэхъ ӏупщӏу, нэхъ тэмэму Артур зэрыжыхуиӏам хуэдэу зыгуэрэ пхуэщӏым, ахьей, ар ӏей нэхъ гъэщӏэгъуэнщ, нэхъ цӏыху нэхъыбэми ялъагъуу, иджыкӏэ чэнджэщ епту апхуэдэу, мис мыхуэдэу, мыхуэдэу хабзэм къызэзэгъыр мыращ жыӏэу куэд къикӏынущ. Мыбдежым мис мыс сеупщӏыну сыхуейт сэ Кӏэрэф Эрол ди нэхъыжьым. Псалъэм папщӏэ нетӏэ зи гугъу сщӏа етӏуанэ упщӏэм хэкумкӏэ дэ ди кӏуэдыжа жыхуэтӏэхэм ящыщ нысэишэ мис а ӏурыцӏэлъ жыхуэтӏэр зыгуэр ар къыхагъэхьэжауэ зэрыщытыр. Дауэ къыпщыхъурэ Тыркуми ахуэдэхэр къэдублэ хъуну пӏэрэ? Ахуэдэу псалъэ узотыр уэ, дынодэӏуэнущ. Иджы Бэязыт фӏымрэ дахэмрэ къэублэныр тыншщ. Мы дэ ныщхьэбэ жытӏа хъуар, дызытепсэлъыхьа хъуар мо согупсысри Тыркум къыщекӏуэкӏ хьэгъуэлӏыгъуэхэм сэ Урысым ейр сщӏэӏым, ауэ зэпсом нэхъри нэхъ къекӏущ, уехъуапсэу зыгуэрс. Абы сэ хьэуэ жиӏэну жызыӏэну зыгуэрхэр къыхэкӏынуэ. Иджы мыхуэдэр хэтым ямыщӏу, хэтым яфӏэтыншу, хэтым сэ сщӏэрэ ахъшэкӏэ сыткӏэ хуримыкъуу, зыгуэрурэ зыгуэрурэ дэ мы къуажэм дыкъикӏыу къалэм дыкъэкӏуа нэужь, мы илъэс щэныкъуэм куэд ӏэпщӏэкӏащ дэ. Хабзэр ӏэпщӏэкӏащ, хабзэм хуэдэу бзэр ӏэпщӏэкӏащ. Иджы ауэ жыхуэсӏам хуэдэу мыхэр уэлей ӏэпщӏырекӏ, абаткӏэ жызыӏэ хетами нэхъыбэм е гу лъамытурэ, е ӏэпэдэгъэлэл ящӏурэ, зыгуэрурэ сэ яӏэпщӏэхуауэ ара зэрыслъытэри. Нобэ Тхьэм рахьмэт кърит и гугъу фщӏащ а Цӏынэ Аслъэн. Аращ а дамыгъэхэр иӏыгъыу нысашэ, нысэр, щауэр къыщӏэзышыр. Араӏэ къызэзгурыӏуамкӏэ. Иджы ар абы къыщежьар нетӏэ жысӏат зы тхьэмахуэ ипэ тхьэмахуитӏ ипэ сыкӏуэфаӏым зы мыхуэдэу зы хьэгъуэлӏыгъуэ жысӏэри. А хьэгъуэлӏыгъуэм щӏалэхэм абы къыщӏашащ ар. Абы сэ си ныбжьэгъу ар аращ, ящӏэтейми ящӏэу. Абы гъэщӏэгъуэну зи дымылъэгъуауэ нысэмрэ щауэмрэ ныпхэр яӏыгъыу, дамыгъэхэр яӏыгъыу къыщӏашащ жари, нэхъыжьхэм дэ ди ӏэмсалхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ. Ар къэзублар щӏалэхэращ. Иджы сэ мыхэм зэпсори тхузэфӏэкӏыну согугъэ. Къытезгъэзэжу жызоӏэ, дэхэр зыгуэрхэр тлъэгъуащ, дгъэщӏащ, хъуа-мыхъуами дыпсэуащ. Ди нэхъыщӏэхэми, ди щӏэблэхэми щӏэин ӏей дыдэ къахуэдгъэнаӏым, пэжым ухуеймэ. Хабзэ жыӏэу зыгуэр зэрыщыӏэр къахуэдгъэнащ, намус жыӏэу зэрыщыӏэр къахуэдгъэнащ, ауэ дяпэкӏэ псэунур аращ, ирезгъэкӏуэкӏынур араси, мы интернетми ихьэри аращ, сэ сщӏэрэ дунейр къэзыкӏухьыфхэри араси, мы хэкумрэ дэрэ мыхуэдэу дызэрыӏущӏэжар адрей Ӏурдунри, Суриери, нэмыщӏ жылэхэри араси, Ар Тхьэм насыпыншэу, насыпыфӏэу къыдитауэ жызоӏэ, дызыӏущӏэжащ иджы. Уэ зы видео ныпхуезгъэхьат, Бэязыт. Иджы а видеом мащӏэращ ныпхуезгъэхьар. А ӏурыцӏэлъыр ди анэ езгъэлъэгъуати, сыту гъэщӏэгъуэн, жиӏащ а мэлыфэм теувэу зэрыкӏуэр. Абы и пэм щэкӏ яубгъут, жи, дэ щэкӏ мыбы фэ трауващ, жери. Иджы ахэр Дэ зыкъомыр дэ тлъэгъуами, дымылъэгъуари дэ ди нэхъыжь ди анэ сытхэм ялъэгъуауэ куэд дэкӏаӏым. Иджы къызэрызгурыӏуэми, хэкуми дэр хуэдэу а зэманым къалэм кӏуэри ахэми тӏэкӏу ябжынурэ хуежьащ, ауэ сэ ипэм псалъэ къыщызэптам жысӏари араси, Мыхуэдэхэм дытепсэлъыхьмэ, дэ дытепсэлъыхьмэ, дытетхыхьмэ, интернетым хуэдэу мыхуэдэхэр цӏыхухэр къеплъмэ, къедаӏуэмэ, сэ зыкъомыр къызэфӏэувэжыну согугъэ. Къызэфӏэувэжыну согугъэ. Къызэфӏэгъэувэжыну хуейс, сыт щхьэ жыпӏэми, ар нетӏрей псалъэми жысӏащ, нобэ дызыхэтхэм я хьэгъуэлӏыгъуэхэм. я зэхэтыкӏэхэм уеплъмэ, мыхэр гъэщӏэгъуэну къыдэхъуэпсэну зыгуэрэс. Иджы хьэгъуэлӏыгъуэм щытепсэлъыхьым щӏагъуэу абы къемыкӏуну зыгуэрэс, ауэ мыр мыхуэдэу зы псалъэ жысӏэурэ си мыстыр сыухынус. Иджы жэназэм дэдейхэм къалэм къэкӏуа нэужь яублынауэ щытащ. Ар кхъэм щӏалъхьа нэужь жэназэр зейхэр уву абы зы ахэм псалъэ жыӏэпхъэр яжриӏэу. Мыр илъэс зыбжанэ хъуауэ мыбы къаублэжауэ иджы хуабжьу зрахьэ. Тырку ныбжьэгъу сиӏэщ, адыгэхэр фӏыуэ илъагъуу, благъи хэту сыту. Адыгэ нысашэхэм кӏуэ зэпыт. А махуэми адыгэ жэназэхэм кӏуэ зэпыт. А махуэми зы адыгэ жэназэ щыӏэти, езыми ицӏыхут, сэри тцӏыхути, дыкӏуэнщ жытӏэри зэгъусэу дыкӏуащ. Дыкӏуэри мы а жыхуэсӏэр къэзыублар тӏэкӏу нэхъыбаӏуэу мыст Джылахъстэней Узуняйлэ лъэныкъуэращ нэхъ зезыхьэрар. Къуажэхэм щызэрахьэр ауэ мыбы дыкӏуэри Черкес, Черкес жытӏэурэ дыкӏуэс абыжым сытми жэназэр зей лӏыр къэдгъуэтри дыхуэгуӏащ. Езыри зыгуэрхэр жриӏащ, тцӏыхути дыкъыӏукӏыжа нэужь. Я bu Черкес дедидым де. А мыр адыгэу жыпӏатэӏэ жиӏащ, нтӏэ адыгэщ жысӏащ. Мыр дауэрэ адыгэ жиӏа? Адыгэр мыхуэдэу еувэкӏтэӏэ жиӏащ. Ар сыту гъэщӏэгъуэн жиӏащ. Сэри апхуэдэ зы хабзэ къащтэм жери иджы уэ фӏы жыпӏэмэ, мыр цӏыкӏухэми сыту дэгъуэ жаӏэнурэ къохъуэпсэнущ. Араси, иджырэ къэс мы дызытепсэлъыхьахэм екӏущ, хуабжьу эстетикщ дэ ди хабзэхэр, ахэр къэщтэныр гугъукъым. Ауэ мыбы щхьэӏэ тӏэкӏу хэт езыгъэкӏыну жиӏэнущ ипэкӏи щӏэ, иджы ар хэкум ар щыӏэщ. Сэ абы хьэгъуэлӏыгъуэ сыхэтати, мо джэгуакӏуэхэр къокӏуэ, дахэ дыдэу цӏыхухэм я къафэхэр къагъафэ, зрагъакӏуэ сыт. Икӏи мыбыи апхуэдэу иджыркӏэ нэхъ хэзыщӏыкӏхэр тепсэлъыхьурэ унафэкӏи ирагъэкӏуэкӏми, дяпэкӏэ апхуэдэу зыгуэрхэри къыхэхьурэ хъунущ, къыхэкӏыурэ хъунущ. Псалъэм иужь жысӏар аращи, а А дахагъэхэр мыбы щӏедмыгъэкӏуэкӏын щхьэ зы сэбэп щыӏэ. Аращ. Упсэу, упсэу. Тхьэм уигъэузыншэ. Пэж дыдэщ къыджыпӏахэр. Дэ мыбдежым къыжытӏэн хуей куэд диӏэщ иджырикӏ. Ар си фӏэщ мэхъу ӏэмал имыӏэу. Итӏанэ щӏагъуэ дызытемыӏэбауэ нэгъуэщӏ зыгуэрэ хэлъщ мыбы. Ари сыт, нобэрей зэманым зи демкӏужыххэу, Ауэ япэм мыхуэдат жыӏэу феодал лъэхъэнэм щыӏа зыгуэрыр къэпхьрэ мыбдежым къипӏуну ухуежьа нэужь, е къыхэпӏуну дыхуемыжьэми, хэӏуагъыххэу хэлъу зыгуэрхэр диӏэщ дэ. Ар щӏагъуэ тхужымыӏэу. Ауэ мис ахэр ялъэгъуа нэужь нобэ нэхъыбэу сызытепсэлъыхьыр Тыркум щыӏа щӏалэгъуалэращи, фэ фи адыгэ хабзэр мыпхуэдэу щыту уей дэ дыхумей жи. Ар нобэрей зэманми къемызэгъыххэу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, хьэгъуэлӏыгъуэу щытми, ар зыхэтыр, дауэдапщэу щытми зыхэтыр, ар игъэхуому е зыгуэру хъууэ, мис ахуэдэхэри дяпэ ит нэтынхэм къэдупсэлъу ахэми дытепсэлъыхьыну зэман диӏэнущ Тхьэм жиӏэм. Мыдрейуэ тӏэкӏу и кӏэуххэм дежым къыхэдгъэщауэ Артур Тхьэразы къыхухъу мыхуэдэу щӏауэ егъэлъэгъуам. Жи Равидей апхуэдэ къэпсу а ӏуэхур гъэзэщӏэн зэрыхуейр, а хабзэ мыхъунхэм къытещыжу нэхъ тэмэму зэрыгъэкӏуэжын хуейращ нэхъ дызытепсэлъыхьар икӏи Тхьэразы къыфхухъу жызоӏэ. Дэ жытӏэн хуей куэд диӏэмикӏ, дяпэкӏэ мыдэ ди зэхуэсым, мыдэ ди темэм адэкӏэ къыпытщэу Тхьэм жиӏэм иджыри нэтын диӏэнухэщ. Сэ ди нэтыныр тӏэкӏу дгъэкӏуэтащи, япэщӏыкӏэ ди шыпхъу Билге и дежым къыщызогъажьэри, ныщхьэбэ къыдэдэӏуахэм, ди адыгэ лъэпкъым, мис мы ди хабзэм тетами темытами псоми яхуэгъэзауэ псалъэ гуэр яжепӏынтэӏэ, Билге? Сыт яжепӏынт къыдэдэӏуахэм яхуэгъэзауэ? Микрофоным тримкъузауэ пӏэрэ, ярэби? Микрофоным текъузэ микрофоным. Билге микрофоным текъузэ. Мис ныги тезкъузат. Ныщхьэбэ дэ къыдэдэӏуа ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэм, къыздэуэршэра си ныбжьэгъу дыщэхэм псоми Алыхьым узыншагъэрэ дахагъэрэ гурыфӏыгъуэрэ къариту, гъащӏэ кӏыхьрэ гъащӏэ дахэрэ къарит. Тхуэмыфащэу зыгуэр жытӏами къытхурагъэгъу. Псоми фи пщыхьэщхьэр дахащэу ирекӏуэкӏи, хъеркӏэ пщэдджыжьым фынигъэс. Дахэ дыдэу дыбгъэхьэщӏащ. Упсэу, Баязыт. Уэри упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, псалъэ изот. Дынодаӏуэ, си къуэш, сыт яжепӏэнт къыдэдэӏуахэм, ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм, ди цӏыхубэм? Япэ дыдэ жысӏэнур аращи, мис нобэ дызытепсэлъыхьам хуэгъэзауэ. Дэнэ щымыӏами, а псалъэр куэд къокӏуэкӏ ди лъэпкъым, сэри куэдрэ щызэхэсха. Дэнэ фыщымыӏами, сыт фымыщӏами, фызщыщыр зыщывмыгъэгъупщэ, фызхуэдэр зыщывмыгъэгъупщэ, фыкъызыхэкӏар. Дэ ди лъэпкъыр нэхъ зыгъэлъапӏэр, ди лъэпкъыр къыхэзгъэщыр, щыгъуи къыхэзгъэщар икӏи сыт хуэдэ зэман гугъу дыхэмыкӏами, а зэманым тэмэму дыкъыхэсшу, ди напэ зетхьэу дэзгъэщӏар адыгэ хабзэра, адыгагъэра. Сощӏэ сэ иджыстурей зэманым куэд долъагъу хамэ хабзэ, хамэ къэралхэми щыщу, ахэри щӏыпӏэ нэхъ дахэнкӏи хъун, зыгуэркӏэ къыфщыхъункӏи хъун. Сыт мыхъуами, дэ ди хабзэр дэ ди хабзэщи, абы декӏуэлӏэжын хуей. Ар тфӏэкӏуэдмэ, дэри хуэмурэ ди псэри тфӏэкӏуэдыну, итӏанэ ди бзэри тфӏэкӏуэдыну. Япэ дыдэ мис хабзэр декӏуэлӏэжын хуейуэ солъытэри, зыгуэрым куэд абы дытопсэлъыхьри иджысту мис мы сэ къыспэщӏэхуэхэм куэдым жаӏэ. Хабзэр тхыдэм къыхэнэжа иджыпстурей зэманым екӏукъым жауэ жаӏэ. Ар а цӏыхур захуэкъым, хуабжьу захуэкъым. Апхуэдэ ар иджы къыгурыӏуэжыну ар зыгуэрым. Ауэ иджыпсту нэхъ гурыӏуамэ нэхъыфӏт. Хабзэр иджысту и зэманым йокӏу икӏи нэхъ дахэу дигъэпсэун, икӏи нэхъ гъуэгу захуэ дигъэлъагъуну, ди лъэпкъри нэхъ къригъэлынущи. Ар нэхъ псынщӏэу къыдгурыӏуэ пэтрэ, дэри нэхъ псынщӏэу ди щхьэ дыӏэтыжыну. Тхьэр арэзы къыфхухъу нобэ мис мы зэӏуэщӏэныгъэм дызытепсэлъыхьам хуабжьу си гуапэ. Мис мыпхуэдэу си лъэпкъэгъухэр дауэ сыт хуэдэ къэрал, къэралыгъуэ дызэбгрымыдзами, ди псэр зыщ, ди гупсысэкӏэр зыщи, хуабжьу си гуапэ. Ди нэхъыжьхэр мис Тхьэр арэзы къыфхухъу, хуабжьу си гум нэӏэса нобэ жыфӏахэри, фызытепсэлъыхьахэри Тхьэ фигъэпсэу. Упсэу, упсэу, си къуэш, куэду псалъэ гуапэ къыджепӏар. Дэ мис Адыгэ ITV каналым пщэрылъ щищӏыжауэ жыпӏэ хъунущ, дунейм текъухьауэ тет адыгэхэр мис мыпхуэдэу Европэм дей, моткӏэ хьэрып къэралхэми, Тыркуми, Хэкуми, Хэкум моткӏэ кӏахэ лъэныкъуэми зэрыжаӏэу псом дей щыщ ахуэдэу цӏыху моуэ хэчыхьауэ зыгуэрхэм дежым дыщызэхуэсурэ мы технологием, мы интернетым мыхуэдэ фӏыгъэ къыщыдитакӏэ дэ ар къэдгъэсэбэпу нэхърэ нэхъ дызэхыхьэу, нэхърэ нэхъ дызэрыщӏэу, мис мыпхуэдэу ди хабзэхэр дыубзыхужынуми, абы дытепсэлъыхьынуми, ахуэдэу на Тхьэм жиӏэм екӏуэкӏынущи. Равидэ, уэ сыт къыджепӏэнт ди цӏыхубэм къыдэплъахэм ятеухуауэ дынодаӏуэ? Япэ дыдэрауэ, Баязыт, уэ зыпхуэзгъэзэну сыхуейщ. Тхьэм уигъэпсэу бжесӏэну сыхуейщ, мис модэ гукъыдэж, мис модэ гукъэкӏ пщӏыуэ къэралыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэм щызэбгрыдза хъуа ди адыгэ тӏэкӏур нобэ зэрызэрыбгъэгъужар, зэрызэхэбгъэплъэжар икъукӏэ си гуапэщ, ди нэхъыжьхэри, Артури зэрыслъэгъуари псори, Алыхьым псоми фӏыгъуэу щыӏэр къыфхуищӏэ, фригъэфӏакӏуэ, вигъэузэщӏ. Мыдрей къыдэплъахэм захуэзгъазэу жесӏэну сыхуейт. Зыгуэркӏэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, я жагъуэ хъун псалъэ зыгуэр жытӏауэ щытми, сыту щытми къытхуагъэгъун, я жагъуэ ящӏынкъым. Нэхъыфӏ зэрыхъункӏэ ди гумрэ ди псэмрэ къытӏэпихыу, ди гури ди псэри зэӏухауэ а ӏуэхум дыбгъэдыхьауращи, дыкъывгурыӏуэну дыщогугъ. зэман хэфхыу мис адыгэ ӏуэхум теухуауэ, ди лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ фызэрыгузавэм ипкъ иткӏэ Тхьэм игъэпсэу, Тхьэм фигъэпсэу вжесӏэну сыхуей. Мыдкӏэ зы жысӏэну, зы псалъэкӏэ захуэзгъэзэну сыхуей икъукӏэ. Дэтхэнэ зы адыгэ сызэрихьэлӏэми, ар мы дыкъызэрыгуэкӏ махуэ къэси жызоӏэ, ӏэмал згъуэтми къэзгъанэкъым. Дэ ди адыгэ хабзэр ар сыдэпсэлъейуэ жысӏэураӏым. Мис Артури жиӏащи, махуэ къэскӏэ лъэпкъхэми, нэгъуэщӏ цӏыхухэми дахуозэ Тхьэм щхьэкӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ цӏыхуи дахохьэ, цӏыхуи дахокӏ, интернетри ара куэд долъагъу, ауэ сыт щыгъуи къэзгъэзэжу сэ Алыхьым фӏыщӏэ псалъэкӏэ зыщӏыхуэзгъазэу сиӏэ сызэрыадыгэм щхьэкӏэ, мис мы ди нэмыс, ди хабзэ дахэм щхьэкӏэ. Иджыри сэ слъэгъуаӏым ауэдэ купщӏэ хэлъу, ауэдэ зэгъэзахуэ хэлъу, ахуэдэ гукъабзагъэ хэлъу зыхэлъхьа хабзэ зыми иӏэу сэ слъэгъуаӏым. Иӏэу щытми, Алыхьым иригъэфӏакӏуэ, иӏэу щытми фӏыщ, псори дыцӏыхущ. Ауэ мис ауэдизу илъэс мин бжыгъэкӏэ дэ ди пасэрейм тхузрихьа, тхузыпкърилъхьа ди хабзэ дахэр дымыгъэкӏуэду, дгъэбатэу, дгъэбагъуэу, ди щхьэр ину лъагэу ӏэтауэ, ауэ абы щхьэкӏэ зыкъытфӏэмыщӏыжу, щӏыкӏей дымыхъуу, дахэ цӏыкӏуу Алыхьталэм и лъабжьэм дыщӏэту мис а хабзэр зезыхьэфын, ар къыздэгъуэгурыкӏуэфын лъэпкъ дахэ Тхьэм дищӏ, Тхьэм псори диузэщӏ. Упсэу, упсэу, Равидэ, Тхьэм уигъэузыншэ, псэу къыджепӏащ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Икӏи Зиусхьэн Кӏэрэф Эрол, уэ зыпхузогъазэ. Сыт къажепӏэн, ди псом нэхъэ нэхъыщхьэр мыр къыхэзгъэщыну сыхуейщ. Дэ къыдэплъ ди нэлъы-неплъхэращ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, мыр псоми дэ ди ӏуэхущ. Абы я гупсысэхэр къатхыу, къытхыхьу, ахуэдэуи къыддэгуашэу, мис къыдэплъу, къыдэдаӏуэу, е мор хъуаӏым, е мор хъуащ жаӏэу ахуэдэу зэрыщытынумкӏэ хуабжьу дыарэзыси, Тхьэр арэзы къахухъу. Сыт яжепӏэнт, Эрол бей, къыдэплъахэм? Иджы къыдэплъахэм зэман дэр щхьа хахыу къызэрыдэплъам щхьа фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ. Иджы мыбы зэпсоми дэ мы ди лъэпкъым щхьэӏэ Сыт, сыт тхуэщӏэн? Зы тхуэмыщӏэми сыт дегупсысыфын? Демыгупсысыфми зы псалъэ жытӏэфын? Ара зи яужь дитыр. Иджы сэ илъэситху, илъэсих хъуа, ар Нарт нэхъ ищӏэжынщ. Зы махуэ гуэрым мо щӏалэ къэпсалъэри си нэхъыжь, уэ мыхуэдэу зыгуэрхэмкӏэ сыкъоупщӏынущ, уэ ухэт жысӏэри мыхуэдэу Нарт жиӏащ, мурад сцӏыхутэкъым. Мыхуэдэу зы мыст дэ Ӏурдун Зыгуэрым сынокӏуэ жысӏэри Дернекым хасэм дызэхуэсэри сыхьэтитӏ, сыхьэтищ дыпсалъащ. Абы лъандэрэ соцӏыху. Иджы мы илъэс дапщэ хъуами ирокӏуэкӏ хъарзынэкӏэ дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэхэр, зыгуэрхэр жызыӏэхэр, жызыӏэну мурад зиӏэхэр зыхурегъащӏэ. Уэри хэкум ущыӏащ, дунейм тет лэжьыгъэхэм яужь уитащ, аращ. Иджы ипэ дыдэ жысӏэнур араси, Хуэщӏэн куэд щыӏэщ. Иджы иджы илъэс дапщэ хъуауэ мыхуэдэу ӏуэху ищӏэрэ ар Нарт къригъэжьауэ бощӏэ. Араси, щхьэж зэпсоми ящӏэфыну зыгуэр щыӏэщ, тщӏэфынуи ӏуэху ди куэдщ. Цыбынэ Аслъэн и гугъу тщӏащ, дунейм тет хабзэхэр къригъэжьэжащ. Абы интернет ищӏащ. Уэ хабзэм утопсэлъыхь хабзэм китап тхылъхэр зыбодзэкӏ, сэ сщӏэрэ программэр бощӏ. Къыдэплъэми яжесӏэнур аращ. Иджы сэ сыт схуэщӏэн жиӏэмэ, е хьэгъуэлӏыгъуэм урей зы илъэс нэужьым си къуэм къезгъэшэнуси, ныщхьэбэ мы сэ сызэплъахэм жаӏахэр сэ сигу къэмыкӏт, ули-тӏэ, ар дауэрэ хъунуми сегупсысын жиӏэн хуейщ. Бигэ жыхуиӏам хуэдэу, апхуэдэхэмкӏэ тӏэкӏу бзылъхугъэхэр тӏэкӏу нэрыгъси, Я уэлэхьи, сэ си пхъур иджы къекӏум хуабжьу жыхуаӏэм хуэмыдэу си адэжьым, си адэжьхэм хабзэ жаӏэу я гъащӏэр апхуэдэу щыӏаси, ахэм щхьэӏэ сэри уэлей тӏэкӏу а салоным мо икӏэкӏэ сыщысын, си къуэр къыщишэкӏи сыкъэмыфэн жыреӏэ. Мыхуэдэу къыдэплъахэми, мыр лъэпкъ ӏуэхуси, зэпсоми зы ӏэнатӏэ ярыреубыди, Мы ди нэхъыжьыжьхэм, ди нэхъыжьыжьхэм къытхуагъэна щӏэиныр, щӏэинышх дымыхъуу, ди яужькӏэ къакӏуэ ди щӏэблэхэм къахуэдгъэнэн папщӏэ. я ӏэ къихьэн. Сыт егупсысми хъунущ, зы яхуэмыщӏми пщэдей мыр ӏуэху цӏыкӏумэ, дэр хуэдэу Тыркум исхэм, хэкум исхэр абыкӏэ нэхъ тыншщ. Телефоныр ӏуррех, мыр мащӏэу зы ӏуэхукъым. Алло, насылсын жимыӏэу, си ныбжьэгъужь, даурэ ущыт жрыреӏэ. Къыщыӏуихам къеблагъэ жрыреӏэ. Мыхуэдэурэ сэ ар къызэщӏэдзэр. ӏуэхур мащӏэ щыӏэкъым, фӏыуэ пщӏэмэ аращ. Сэ къыдэплъами, аращ сазэрелъэӏужыр. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Фӏыщӏэ псалъэ куэд къыджепӏащ, Тхьэм уигъэпсэу. Сэ ди нэтын еплъхэм фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт. ӏэнэ хъурей нэтын ныщхьэбэ ди хьэщӏахэщ. Хэкужь Къэбэрдейм щыщ тхыдэмрэ адыгэбзэмкӏэ и егъэджакӏуэ Щыхуэфӏ Равидэ, Тыркум щыщ Анкара щыпсэу лъэпкъ лэжьакӏуэ пщӏэ зыхуэтщӏ Кып Билге, иджыри ди хьэщӏэщ Тыркум щыщ бизнесмен, тхакӏуэ, лъэпкъ лэжьакӏуэ Кӏэрэф Эрол, ди хэкужь Къэрэшей-Шэрджэсым щыщ усакӏуэ, сценарист, Урысей Федерацэм тхакӏуэхэмрэ журналистхэмрэ я зэгухьэныгъэм хэт Чэнджэщауэ Артур. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ, ныщхьэбэ гугъуи федгъэхьащ, зэман куэди къыфӏытхащ, ауэ фыкъызэрытхэтамкӏэ, фыкъызэреблэгъамкӏэ ину фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Адрейуэ ди нэтын еплъхэм зыфхузогъазэри, Тхьэр арэзы къыфхухъу жыдоӏэ, дяпэкӏэ ди нэтынхэм къыпытщэнущи, фыкърихьэлӏэну, фыкъыдэплъыну ди гуапэщ. Араси, ди нэтыныр Хуэм цӏыкӏурэ зэхуэтщӏыжынщ, абдеж сэлам щызэдохыж. Псорикӏ узыншэ фыхъу, нэхукӏэ фыкъикӏэ, фӏыкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Узыншэу. Узыншэу, узыншэу, пщащэ. Фӏыкӏэ.